Ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 50 minutos na nakaligad sa takna sining nga las 11. Welcome sa pagpangalagad sa nga Bombo Hanay Zone 2 Drizzy FM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the #1 most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa nga Sabado, Hulyo 6 tuig 2024. Subong man nga adlaw aton sini aga ginasaulog ang ika-58 anyos nga founding anniversary sa nga Bombo Radio. Sa aton sini nga mga kabombo sa gyapon, inimwala gani mo ang kurman, Bombo Chamba Blanco Hover. Sa mga nagapaw na dalaguan karon nga mga balita, homeowners sa Ledesco Village sa Lapas ginpanugyanan nga ipabalo sa mga barangay official kung magbaton sila sa mga bisita nga foreign national, ilabi na mga Chinese nationals. Chairman sa Committee on Public Safety sa City Council nagapating ang koordinasyon sa pulis kag Bureau of Immigration ang kinahanglanon para sa pagdakop sa mga illegal immigrants. Konsihal nagpanugyan sa publiko nga hindi magpanakit sa mga insek kung may masumalang. Sa iban pa nga mga balita kag impormasyon, molo PNP ginkumpirmar nga ila personel ang nagbakal sang salakyan nga ginaparentahan. Pulis biktima man. Iban pa nga mga balita kag impormasyon sa aton sini nga pagpangalagar. Numero sa mga enrollees sa school year 2024-2025 ginalauman nga mga taas. Department of Health Regional Office 6 gintumod na ang Animal Bite Center Treatment or Animal Bite Treatment Center sa rehiyon nga may manubo nga numero sang anti-rabies vaccine kag amo ang iga prioridad. Muni madalagkuan mga balita, issues kag impormasyon na may sentro karon sa aton sini nga palatuntunan. Bombo Hanay sa Uto. Sa mga nagapaw na dalaguan kag mga mainit naman nga balita nasyonal. President Bongbong Marcos nagapating nga dapat ripasuhon ang K-12 curriculum. Bangod man nga hindi iniepektibo. Gintugyan na ininiya sa kay Education or incoming Education Secretary Sani Angara. Sa aton sini karon niya nga mga tagpalamati, isa man ining K-12 program nga makabig karon, no? Bukog sa tutunlan sa mga ginikanan kag subong man sa mga estudyante kag humalin sang nangin na epektibo kag impatuman ini sa aton sini mga kabombo sandig iya sa mga ginikanan mas madamo ang diskumporme sini sang sa nakauyon sa sining K-12 program. Nagapati diri ang presidente nga hindi epektibo ang ikasangkol, ikasara nga magtrabaho o kung hindi man maayong resulta sa pagpangita sa trabaho sa mga estudyante nga nag-aagi sa sining K-12 program o kung nadugangan sang duha ka tuig ang pag-eskwela nila, no, sa high school department sang Department of Education. Now, sa aton sini nga mga kabombo, hambal pagani isang presidente sinya kung ng taon ta, now, ang nanging resulta, why nagtaas? Why man nagmayo ang employability abi sa mga K-12 graduates? Now, so, hambal sa presidente, dapat ripasuhon tani. Now, rason nga sa karon gina-examina ang ining mga mini course or mini courses nga taga 3 tubtob anom ka bulan or 1-year short courses para sa mga may specialty sa special skills na or i-develop dira banwa sa aton sini karon nga mga kabombo. Sa karon kinahanglan lang nga magpakig coordinate, no, ang pribado nga sektor agod nga matagan sang garantiya sang supply sang skilled workers. Sa aton sini nga mga kabombo, ginmanduan na diri karon ni President Bongbong Marcos si incoming DepEd Secretary Sani Angara nga tutukan ang resulta
sa mga estudyante sa International Objective Test, hilabi na ining STEM subjects or STEM. Bangod nga diri kuno pangulihot ang Pilipinas. Madumduman nga isa si Angara sa mga author sa kagsubong man nagduso sining layi na tuhoy sa K-12 program. Sa iban pa nga mga mainit sining balita nasyonal sa aton sining pagpangalagad karon, istoryahan man aton na diri banwa no ang pagdugang sang kapulisan sa natalana sini ang State of the Nation address ni President Bongbong Marcos, no? Sa aton sini nga mga kabombo pananglitan kuno kon may threat sa aton sini iya nga presidente. Nakaibalo naman kita banwa nga ti isa sa mga makabig naton pinakahugot sini nga seguridad sa tagsa iya ka mag-deliver sa State of the Nation address ang aton sini nga presidente. Ang State of the Nation address ni President Bongbong Marcos sa palabuton sini nga Hulyo 22 sa Lunes ina nga adlaw sa aton sini nga mga kauturan sa interview sa Bombo Radio sa kay PNP Chief Romel Francisco Marbel. Ginpaig sini nga yara sa 22,000 ka mga regular nga numero sang police personnel ang ilan sini nga iga-deploy sa tagsa iya kamay State of the Nation address. Apang kon mayara gid man sang threat abi, now ginpaig diri ni PNP Chief Marbil nga mayara sila sang pila pa ka mga iga-dugang sa deployment agod nga mahatagan sang nagakigo sini iyang seguridad kag matutukan ang mga magapanulong sa State of the Nation address kag subong man ining magapatigayon sang hublag protesta. Kay tikon lang taon nimo banwa kada may State of the Nation address mayara man na iya sang pagpatigayon man sang hublag protesta mo, no? Sang aton sini iya nga mga cause-oriented group. Tagsa na lang iya ka presidente do way sang may maayo sini sa ila dulon sa ilang kalainan sa aton sini nga mga kabumbo. There was a time nga ni simpo ni former President Rodrigo Duterte nga ginpasulod niya as cabinet secretary, ginpanghatagan sang pwesto as cabinet secretary ang pila ka mga cause-oriented group representatives nga magpungko pero ti do way man ang inepektibo gani sa aton sini nga mga kabumbo. Dugang pa ni PNP Chief Marbil nga ginapanugutan man ang pagpanigan sang protesta as long as mayara sang permit kag hindi makahatag sang pagtublag sa dalagan sang trapiko. Iban pagid sini nga mga balita balikanta sa aton sini nga pagpangalagad kag pagpatpat manaton sa mga nagapanguna balita lokal bantayan sa paray nga pagpalayag sa Bombo anay sa utto pagkatapos ang Bombo Network News. Ang pinakauna nga exclusive school for boys kag dormitory sa Pilipinas ang gintukod sa banwa sang Tigbawan, Iloilo. Ini gintukod sang tanyag nga Jesuit priest kag historian nga si Father Pedro Chirino sadtong 1592. Ginapahayag nga binulan pa lamang nga nakaabot si Chirino sa Tigbawan, natun-an na sini ang lokal nga lingwahe nga Haraya nga amo ang ginapatihan, ginhalinan sang Kinaraya. Nagsulat man siya sang catechesis sa pulo nga Haraya. Si Father Chirino upod ang isa pa ka Jesuit brother nga si Francisco Martin ang nagtudlo dito sang catechism, reading, writing, Spanish kag liturgical music sa mga kabataan sang mga prominente nga pamilya nga Ilonggo kag Espanyol sa banwa. Sang 1975, nagpahamtang sang marker ang National Historical Institute sa banwa sang Tigbawan bilang pagkilala sa amo nga maragtas. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized.
numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Sabado, Hulyo 6, 2024 at ngayon ho ay pinagdiriwang natin ang ika-58 taong anibersaryo ng Bombo Radio Philippines. Sa ating mga headlines, mga nalalabing private armed group sa agapan at target na mabuwag ng Armed Forces of the Philippines bago pa ang 2025 midterm elections. Solicitor General, pinapakansila na ang birth certificate na suspended Mayor Alice Go. Ang kampo naman ng alkalde, abay umaalma. Sa ating palarong pambansa update, mga delegasyon na kalahok sa palarong pambansa 2024 nagdatingan na sa Cebu City ilang araw bago pa ang opisyal na pagsisimula ng palarong pambansa. Update naman sa Paris Olympics, itong Team USA puspusa na ang paghahanda para yan sa Paris Olympics. Iba't ibang diskarte ng mga players, abangan. Samantala, mahigpit na seguridad ipapatupad naman sa Paris Olympics venue at yung QR code na ipinamahagi ay obligado ron na gamitin ng mga residente sa naturang lugar. Sa ating police report, abay publiko, pinaalalahanan ni hinggil yan sa mga scammers mula sa Maynila na dumarayo dyan sa may Iloilo na modus na ibenta etong mga nirerentahang sasakyan na nakabili ng binentahang sasakyan sa Iloilo mag-asawang pulis. At sa ating balita sa iba, yung dagat, bagong Prime Minister ng United Kingdom na si Labour leader Keir Starmer ay nagtalaga na ng kanyang mga miyembro ng gabinete. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Tina-target ngayon ng Armed Forces of the Philippines ang pagbuwag na dito sa mga private armed groups upang tiyak ang mapayapang midterm elections sa darating na 2025. Ayon nga kay Armed Forces Chief of Staff General Romeo Brawner Jr. sa naging pahayag nito dahil na-deputize na sila ng Commission on Elections bilang katuwang sa pagpapatupad ng seguridad at kapayapaan, maigting umanong tutulong ang kanilang panig para sa kampanya para mapanatili ang kapayapaan at maging maayos ang sitwasyon sa paparating na eleksyon. Kapag walang presensya umano ng private armed groups, sinabi ni Brawner na may daraos ang honest, orderly at peaceful elections sa mga pangunahing lugar. Sa ngayon ay wala pang natutukoy na areas of concern, areas of immediate concern ang sandatahan lakas ng bansa para sa darating na 2025 midterm elections. Sa iba pang mga may init na balita sa oras dito, naghain ang petisyon si Solicitor General Minardo Guevara para ipakansila itong birth certificate ni Bamban Tarlac suspended Mayor Alice Go. Ang naturang petisyon ay inihain sa Tarlac City Regional Trial Court. Batay sa impormasyong ibinahagi ng Solicitor General na si Guevara, ang petisyon ay nakabatay sa kabiguan nga nitong suspendidong alkalde na makapag-comply sa mga legal na requirements para yan sa late registration. Hindi rin aniya nakapagsumite ang suspendidong alkalde ng mga supporting documents para sa late registration nito. Dagdag pa ni Guevara, ang tatay ni Go ang siya pang nagrehistro sa kanyang birth certificate, gayong siya ay 19 anyos na noong siya ay mairehistro. Tinukoy din ng Solicitor General ang anay ay maraming magkakaiba-iba sa mga impormasyong nilalaman ng birth certificate ng suspendidong alkalde at ang mga impormasyong nakalagay sa iba pang kanyang mga public records. Ayon pa kay Guevara, kung makakansila ang kanyang birth certificate ay mawawalan na siya ng pinakamahalagang mga ebidensya para sa kanyang sariling pagkakakilanlan o identity. Nilino naman ng opisyal na ang co-warranto petition na planong ihain din ng Office of the Solicitor General laban sa suspendidong alkalde ay hindi magdidepende sa anumang magiging kinalalabasan ng inihaing petisyon. Makibahagi sa aksyon ng Palarong Pabansa 2024. Hatid sa inyo ng Bombo Radio at Star FM. Live!
Mga kabombo, mga ka-Star Nation, sunod-sunod na nagdatingan itong mga nakalipas na araw at kanina nga may mga humabol pa na mga delegasyon na kalahok dyan sa Palarong Pambansa 2024. Ilang araw yan bago ang formal na pagsisimula ng pinakamalaking sporting competition sa Pilipinas. Kanina alas 5 ng madaling araw nang dumating naman sa lungsod ng Cebu ang delegasyon mula sa Region 8. Ito yung Eastern Visayas Region. Ang naturang delegasyon mga kabombo ay binubuo ng 4 na mga atleta, coaches at mga chaperon bilang parte ng kanilang grupo na susuporta naman dun sa kanilang mga atleta. Naasahang darating din ngayong araw ang ikalawang grupo ng mga delegado mula naman sa Bicol Region o dyan sa Region 5 kung saan ang unang grupo ay nauna nang dumating sa Cebu nitong nakalipas na araw. Kahapon din mga kabombo dumating ang ilang delegasyon mula sa Zamboanga Peninsula at yan ay kaugnay pa rin ng papalapit na Palarong Pambansa at mananatili doon sa area ng Labangon Elementary School bilang kanilang billeting quarter. Kahapon ay may mga dumating din na nasa 800 atleta at mga coaches mula naman sa ika-10 rehiyon ang Northern Mindanao Region. Sa mga darating na araw mga kabombo, mas marami pa ang inaasahang tao na darating dyan. Ito naman yung mga manunood. Noong Huwebes ay nakarating na rin ang naunang batch ng mga bumuhos dyan na delegasyon mula sa Cordillera Administrative Region at yan ay binubuo ng nasa 700 atleta, coaches at iba pang opisyal. Inaasahan na sa Palarong Pambansa Organizing Committee manggagaling yung mga direktiba at tuloy-tuloy naman daw yung mga paghahanda kaya bukas sila dito sa mas marami pang bilang ng mga dumarating at yung mga manonood sa gaganaping palaro sa opisyal na magsisimula naman sa 9 ng Hulyo at magtatagal hanggang ika-16 ng buwan ng Hulyo. Sa iba pang balita, Sports News. sa ating Paris Olympics mga kabombo, sisimula na ng Team USA yung kanilang mga paghahanda para naman sa Paris Olympics at yan ay bukas oras dito sa Pilipinas. May mga paghahanda na sila, iba't ibang diskarte nga lang. Sisimulan ng world's number 1 na team ang training camp sa Las Vegas at sa susunod na araw ng Huwebes, ika-11 ng Hulyo ay sasabak naman ito kagad sa isang exhibition game kontra sa Team Canada. Katulad noong FIBA 2023, magsisilbi rin na head coach ang batikang Golden State Warrior coach na si Steve Kerr. Ang Team USA ay binubuo ng malalaking pangalan mula naman sa NBA na kinabibilangan ni na Stephen Curry, LeBron James, Devin Booker, Anthony Davis, Kevin Durant, Anthony Edwards, Joel Embiid, Tyrese Haliburton, Drew Holiday at Kawhi Leonard, pati na si Jason Tatum. Batay nga sa naunang pahayag ni Coach Kerr ay posibleng maglaro ito si LeBron James bilang point forward at pangungunahan ang mga transition plays habang ang 3-point king ay posibleng gamitin naman sa off-ball offense. Ayon pa kay Coach Kerr, nakausap na niya itong sina Curry at LeBron na dalawa sa pinakamagagaling na player ng NBA at napag-usapan na rin ang tungkol sa magiging samahan ng dalawa sa torneo. Ang dalawang tinaguriang generations player ng NBA ay dating nagbanggaan nga sa loob ng 4 na magkakasunod na finals. Ito yung 2015 to 2016, 2017 at 2018. 3 championship ang ibinulsa ni Curry habang isa naman ang naipanalo ni LeBron James. Pero ayon kay Coach Kerr, kapwa masaya sina Curry at LeBron sa pagsasama sa isang team. Katuwang ang iba pang mga batikang NBA players na karamihan ay mga champions doon pa rin sa naturang laro. Samantala, isinasapinal na ng Department of Health itong procurement o pagbili ng mga flu vaccine o bakuna laban yan sa trangkaso. Batay sa naging pahayag ng ahensya, posibleng pagpasok ho ng buwan ng Agosto ay ma-deliver na ang naturang mga bakuna dito sa ating bansa. Kabuang 5 milyong dose ang bibilihin ho ng Health Department na inasahang gagamitin ng mga nakatatandang populasyon ng bansa o ito hong ating mga senior citizen.
Kapag nailabas na ang mga bakuna, maaari naman itong ibigay sa mga may hirap na senior upang mabigyang proteksyon ng mga ito laban sa influenza. Batay pa sa pahayag ng Department of Health, ang vaccination program para yan sa mga senior citizen ay magtutuloy-tuloy hanggang sa huling bahagi ng taong ito. Maalala ang una nang ibinabala ni infectious disease expert Dr. Ron Ginsolante ang posibilidad na pagtaas ng kaso ng influenza simula ngayong buwan, kahit kailangan ng madaliin ang pagbili ng mga flu vaccine para yan sa mga senior citizen. Ang maagang pagbabakuna sa mga senior aniya ay magiging daan upang maprotektahan ng mga ito laban sa naturang sakit na kadalasang tumataas mula buwan ng Agosto hanggang buwan ng Disyembre. Samantala, kuha muna tayo ng report mula sa ating news team. Yung kahalagahan ng selebrasyon para sa National Disability Rights Week ay inilahad ng Department of Social Welfare and Development dahil mahalagang i-observe. Itong kaganapan na ito, alamin natin ng iba pang detalye ng balita ni Bombo Joanna Martinez. Inilahad ng Department of Social Welfare and Development ang kahalagahan ng pagdiriwang ng National Disability Rights Week sa ating bansa. Ito ay gugunitain sa darating na July 17 to 23 ng kasalukuyang taon, alinsunod sa Proclamation No. 597 Series of 2024 na nag-aatas sa Department of Social Welfare and Development at National Council on Disability Affairs na pangunahan ng taunang pagdiriwang na ito. Ayon kay DSWD Assistant Secretary for International Affairs and Attached and Supervised Agencies at Attorney Elaine Falarcuna, layunin daw nito na kilalanin ng nasabing persons with disabilities at gayon din ang pagpapahayag ng ating pagsuporta sa United Nations Convention on Rights of Persons with Disabilities. Talagang pinapaigting yung mga pulisiya at programa pagdating sa persons with disability. And isa po ito, yung National Disability Rights Week. So we advocate it to be a National Disability Rights Week is for us to empower our persons with disability and maging akma siya sa United Nations Declaration on the Rights of Persons with Disability, para maintindihan nila at malaman nila kung ano ba yung mga programa at serbisyo na para sa kanila. Sa kasalukuyang datos mula sa ahensya, nasa 1,880,782 na ang bilang ng mga kababayan nating nakalista sa persons with disability. Nasa 914,361 dito ang mga kalalakihan, habang nasa 966,421 naman ang mga kababaihan. Ang physical disability naman ang nangunguna sa may pinakamaraming bilang. At dahil nga gugunitain ang nasabing National Disability Rights Week, siniguro naman ng Department of Social Welfare and Development na naghanda sila ng iba't ibang mga programa. Ilan sa mga ito ay ang Convention and Expo, Fun Run, Zumba, habang naglunsad din sila ng webinar at workshop hinggil sa basic sign language skills at marami pang iba. Para sa Bombo Network News, Bombo Joanna Martinez nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radio, Bombo! Sa iba pang mga balita, inaasahang gagamit na ng 6 na tunnel boring machine bago matapos ang kasalukuyang taon para lalong mapabilis pa itong pagkumpleto nga ng Metro Manila Subway Project. Ang naturang proyekto ay isang mga mega railway system na pinunduhan naman ng pamahalaan at ng bansang Japan. Ayon kay Transportation Secretary Jaime Bautista, nasa full blast na itong konstruksyon sa pinakaunang underground railway dito sa ating bansa. Ayon sa kalihim ng transportasyon, dati nang nakipag-ugnayan ang Department of Transportation sa pamahalaan ng Japan upang dagdagan pa ang mga boring machine para mapabilis ang mga konstruksyon ng naturang proyekto. Maaari-ani ang magkaroon na ng hanggang 19 na boring machine sa mga susunod pang mga taon. Ginagamit ang mga boring machine sa paghukay nga ng mga tunnel. Para sa gagamiting tunnel, tinatayang makakahukay ng hanggang 711,000 cubic meters ng lupa. Ang Metro Manila Subway, mga kabombo, ay naasahang magkukonekta sa mga lungsod ng Valenzuela, Parañaque City, Pasay City at maging ng Quezon City. Kung makukumpleto, inaasahang magagamit ito ng hanggang 370,000 na commuters araw-araw.
Sa karagdagan pa nating balita, mapapakinabangan ang nasa aabot sa 28.9 megawatt na palaya na binary geothermal power plant matapos itong buksan ng Energy Development Corporation. Ayon nga sa ahensya, ito ay inaasahang makikipag-ugnayan doon sa iba pang mga tanggapan upang mapalakas pa ang naturang proyekto at magbibigay ng karagdagang supply ng kuryente sa ating bansa. Sa isang pahayag ay sinabi ni Energy Development Corporation President at Chief Operating Officer Jerome Cainglet na ang Palayan Binary Geothermal Power Plant ay parte lamang ng pinalawak na 140 megawatt Bacon Manito facility ng naturang ahensya. Panahon pa ng COVID-19 pandemic nang simulan ang construction ng naturang proyekto, aabot naman ito sa 7 bilyong piso ang inilaan ng kaukulang mga tanggapan para sa nasabing proyekto. Paliwanag pa ng opisyal na malaking tulong ang naturang proyekto para naman maiwasan na ang pagkakaroon ng 72,000 metric tons ng carbon emission taon-taon. Abot rin sa 75% ang maibabawas nito sa greenhouse emission pagsapit ng taong 2030. Samantala mga kabombo, abay lalo pang tumaas ang retail price ng kamatis sa Kamaynilaan matapos maitala ang mula sa 130 pesos hanggang 200 pesos na presyuhan nito kada kilo sa mga merkado. Batay sa naging monitoring na isinagawa ng Department of Agriculture dito ho sa Kalakhang, Maynila, ang retail price ng kamatis ay tumaas ng halos 20 pesos kada kilo. Ito ay mula sa dating 110 pesos hanggang 180 pesos kada kilo. Depende ho yan sa kalidad, klase at laki. Noong nakalipas na linggo, ang presyuhan para sa naturang agri-commodity ay umaabot lamang sa 70 pesos hanggang 140 pesos kada kilo. Maalalang una na ang tiniyak ni Agriculture Assistant Secretary at spokesperson Arnel de Mesa ang pagtutok nga ng Department of Agriculture sa naturang sitwasyon. Ayon kay Assistant Secretary de Mesa, ang pagtaas ng retail price ng kamatis ay posibleng dahil na rin yan sa naging epekto ng bagyong Aghon na unang nakaapekto sa may bahagi ng Southern Tagalog. Ayon pa sa Assistant Secretary ng Department of Agriculture, inaasahang tataas na rin ang supply ng kamatis kasabayan ng pagpasok ng maraming stock sa panahon ng anihan. Naghatid din sa atin sa oras na 17 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Nananatiling matatag ang foreign reserves ng Pilipinas. Yan ay sa kabila ng hamong kinakaharap ng ating bansa sa iba't ibang aspeto. Sa pagtatapos ng buwan ng Hunyo ng taong kasalukuyan, ang gross international reserve ng ating bansa ay umaabot ito sa $104.70 billion batay sa paunang data. Ang figure na yan mga kabombo ay kumakatawan sa isang matatag na external liquidity buffer na katumbas naman ng 7.7% sa buwanang halaga ng mga pag-import at pagbabayad doon sa mga serbisyo at pangunahing kita. Bukod dito, ito ay lumalagpas sa external debt ng ating bansa sa pamamagitan ng 6.1% batay yan sa orihinal na period at 3.8% batay sa natitira pang period. Ang pagbaba sa international reserve noong nakaraang panahon ay pangunahing nakakaapekto nga sa pagbabayad ng ating pagkakautang sa foreign currency ng national government at mga pagsasaayos din sa valuation ng mga gold holdings ng Bangko Sentral ng Pilipinas dahil sa pagbabago ng pandaigdigang merkado. Kaugnay nito, ang net international reserves na tumutukoy naman po yan sa pagkakaiba sa pagitan ng reserbang assets ng Bangko Sentral at ang loan reserves ay bahagyang bumaba at yan ay nasa $104.69 billion sa pagtatapos ng buwan ng Hunyo ng taong kasalukuyan mula yan doon sa dating naitala sa buwan ng Mayo. Sa kabila ng mga hamon na kinakaharap ng ating ekonomiya, ang Pilipinas mga kabombo ay nananatili pa rin na isang malakas na posisyon ng pananalapi at tinitiyak yung katatagan sa harap na rin ng geopolitical issues na ating sinasalunga sa ngayon.
Samantala, malugod na tinatanggap ng Teachers Dignity Coalition ang direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kay incoming Department of Education Secretary Senator Sani Angara na palakasin ang pagtuturo ng kasaysayan dito sa ating bansa. Ayon kay Benjo Basas, TDC National Chairperson, itinuturing ng kanilang grupo na isa itong makabuluhang hakbang sa kanilang advokasya na ibalik ang history ng Pilipinas bilang isang hiwalay na asignatura sa kurikulum ng mataas na paaralan. Ipinunto pa ni Basas na ang pahayag ng Pangulo ay nagpapakita ng dalawang critical na issue. Una ay ang nilalaman ng kurikulum at pangalawa ay ang mga pamamaraan ng pagtuturo nito. Naniniwala ang grupo na ang pamamaraang ito ay makatutulong sa mga mamamayan na maunawaan ang kahalagahan ng kalayaan, kapayapaan, katarungan, karapatang pantao at panuntunan ng batas, habang pinapaalalahanan din ng mga kabataan at mga mamamayan na huwag nang ulitin pa itong mga pagkakamali noong nakalipas na panahon. Iminumangkahi din ng grupo ang paglaan ng sapat na pondo upang magbigay ng sapat na mapagkukunan tulad ng mga nakaprint na libro at iba pang materyales sa pagbabasa sa parehong physical at digital format, interactive na games, audiovisual na mga aralin at maging ang mga pasilidad sa pag-aaral. Naghatid niyan sa atin sa oras na 20 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Ipinagutos ni Philippine National Police Chief General Romel Francisco Marbil ang pagsasama-sama doon sa mga kotse at iba pang uri ng sasakyan sa mga isinasagawang police checkpoints. Katwiran ng pinuno ng pambansang pulisya, hindi lamang sumasakay o gumagamit ng mga motorsiklo yung mga kriminal, kundi minsan gumagamit din ng mga kotse at iba pang uri ng mga sasakyan. Bagamat dating mayroon anyang stigma ukol naman sa riding in tandem, maaari din anyang gumamit ang mga kriminal ng kanilang mga sasakyan sa criminal activities kagaya ng kotse at yung iba pa na mga karaniwang ginagamit ngayon ng mga motorista. Kung maalala, ilang mga kaso o insidente ng pamamaslang at pagnanakaw ang naitatala ng pulisya na kagagawa ng mga riding in tandem criminals. Isa na rito yung pangunahing dahilan ng tuluyang pag-focus ng pulisya sa mga nakasakay sa motorsiklo sa mga isinasagawang checkpoint sa mga lansangan. Sa kabila nito ay pinatitiyak naman ng pambansang pulisya na hindi magiging pahirap o kaya ay inconvenience ang idudulot sa naturang kautusan sa mga commuter at baka raw kasi magresulta ito sa mabigat pa na daloy ng trapiko. Pinapayuhan din ng general ang mga pulis na maging marespeto doon sa lahat ng kanilang nagiging subject sa inspection, lalo na dyan sa mga dumaraan sa mga checkpoint. Samantala, iniulat ng Bureau of Immigration ang matagumpay na paglulunsad nito ng kanilang online special study permit application. Ayon kay Immigration Commissioner Norman Tansinco, ang hakbang na ito ay bahagi ng pinalawak na modernization efforts ng ahensya, alinsunod dyan sa bisyon nito. Ang SSP ay isang permit para yan sa mga dayuhang estudyante na kabilang sa mga specific criteria. Kabilang sa mga pamantayang ito, ang pagiging mas mababa sa 18 taong gulang, naka-enroll dapat at natanggap sa isang non-degree course, naka-enroll at na-admit din sa isang short course na wala pang isang taon, o pagiging isang trainee o intern na kinukumpleto itong kanyang degree course. Ang mga naka-enroll sa aviation o flying school naman upang makumpleto ang kinakailangang bilang ng mga flying hours ay karapat-dapat din para sa nasabing permit. Maaari na ngayong mag-apply ng permit sa pamamagitan niya ng online services portal ng Bureau of Immigration sa eservices.immigration.gov.ph. Ang bagong sistema na ito, mga kabombo, ay makatutulong aniya upang mapabuti ang kahusayan at kaginawahan ng pagkuha ng naturang permit. Sa dagdag na balita, nakatakdang bumuo ng Technical Working Group ang Metropolitan Manila Development Authority upang balangkasin ang komprehensibong mga master plan sa pagtatayo ng intermodal terminal sa Quezon City. Ito ang naging plano nga ng ahensya matapos makipagpulong sa mga kawani ng Metropolitan Manila Development Authority sa pangunguna ni Acting Chairman Attorney Romando Don Artes
At ganun din, nasa pulong din si Mayor Joy Belmonte ng Quezon City at GSIS President and General Manager Jose Veloso. Ang naturang terminal ay itatayo sa lupang pagmamayari ng Government Service Insurance System. Habang inaasahan naman na mas magiging magaan at madali na ang mga biyahe ng commuters kapag naitayo ang nasabing transport hub sa naturang lungsod. Samantala, pinangunahan ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BIFAR, National Capital Region ang pagpapakawala sa mahigit 5,000 bangus fingerlings sa Laguna de Bay. Ang inisyatibong ito ay naging matagumpay sa tulong na rin yan ng City Agriculture Office ng Taguig City bilang bahagi ng programang Balik Sigla sa Ilog at Lawa. Paliwanag ng ahensya, ang naturang program ay naglalayong buhayin muli ang ecosystem sa naturang katubigan at bilang suporta na rin sa mga lokal na mangingisda sa naturang lugar. Maliban dito, target rin ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, National Capital Region na magpakawala rin ang aabot sa higit 50,000 na fingerlings ng iba't ibang mga isda. Kabilang na riyan ang isdang karpa, hito at iba pang nasabing dyan ho sa may katubigan. Inaasahan rin na makatutulong ito upang matiyak na sapat ang pagkain sa lugar bukod pa sa pag-employ ho ng mga cash for work beneficiaries na siya namang aatasan na maglinis ng invasive species sa lawa nang sa gayon ay maibalik ang ecological balance nito. Asahan naman mga kabombom pagtaas ng Terminal P sa Ninoy Aquino International Airport sa susunod na taon. Yan ang naging pahayag ng Department of Transportation na magaganap daw ito ilang buwan matapos ang pag-turnover ng paliparan sa isang pribadong kumpanya. Sinabi ni Transportation Secretary Jaime Bautista na ang Terminal P ay maaaring umabot hanggang 950 pesos mula sa dating 550 pesos. Sa buwan ng Setyembre kasi ay ipapasakamay na sa private firm ang rehabilitation ng paliparan na nagkakalaga naman ng 170.6 billion pesos. Dagdag pa ng kalihim ng nasabing halaga na Terminal P ay kinakailangang aprubahan at dadaan yan sa gabinete ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at mangyayari yan sa pagtalakay sa darating na Martes. Bago tayo umusad sa iba pang malalaking balita ngayong weekend, kapiling natin sa ating linya ng komunikasyon ang nakatalaga bilang tagapagsalita nitong Civil Security Group ng Philippine National Police, si Lieutenant Colonel Yudisan Gulciano. At welcome sa Bombo Radio Philippines, where nationwide and worldwide, si Bombo Dennis Hamito po ito. Together with me, si Bombo Victor Liantino. Pag-usapan natin ngayon yung tungkol dun sa pagbibigay ng karapatan sa publiko na makabili ng kanilang klase ng baril, ay kahit ito ay semi-automatic rifle o kung ano man, may mga paraan, may mga proseso. Hingi tayo ng overview kay Colonel, sapagkat importante magabayan tayo dito sa mga ganitong usapin. Magandang araw po sa inyo at inilabas na pala itong guidelines about dito sa pagbebenta ng military grade at pati yung night vision scope at mga posible na pagbebenta rin ng mga semi-automatic rifles. So ano po ba yung mga panuntunan nakapaloob dito, Colonel? Ang inilabas po namin na advisory ay yung nire-regulate or pinagbabawal natin sa civilian yung pagbebenta ng mga night vision rifle scopes. Pero pagdating po sa guidelines sa pagbebenta ng mga rifles naman, ay mayroon na po palang final draft ng memorandum circular. To be forwarded na po ito kay Chief PNP and we are waiting for the approval. Sa ngayon po, wala pa po talagang memorandum guidelines pa pagdating sa pagbebenta ng rifle. Nilabas po naming advisory ay pagdating po sa mga yung accessory na ginagamit sa rifle, katulad po yung night vision rifle scopes or other similar device, kasi yun ay mga pinagbabawal natin sa mga dealers na ibenta ito sa civilian because itong mga
mga devices na to ay limited lamang or exclusive lamang dapat po sa mga law enforcement agencies katulad ng PNP at saka AFP and other na mga layers pa. Okay, so as per guidelines, yung existing Colonel, paano yung magiging bentahan ng mga military grade night vision facilities, lalo na't dati nang sinasabi ng Philippine National Police leadership na baka raw magamit nga ito sa mga aktibidad, dito mga criminal elements, ano? So paano po ba ang sistema rito ngayon, Colonel? Apo, ang mga importers and dealers ay hindi pwedeng magbenta sa civilian. Isa sa yung mga regulation ng mga ganun. And bago po sila magbenta ng mga accessories na to, like yung mga night vision na rifle scope, dapat dumaan po ito muna sa Firearms Classification Board ng FEO. Kasi ang FCB, siya yung nagka-classify whether this particular device or yung mga accessories ng firearms ay for commercial use or for military use. No, kasi meron namang mga night vision scopes na for commercial use. Ibig sabihin yun ay pwedeng gamitin ng mga civilians kasi nagagamit for example sa hunting. Pero yung mga military grade, yun po ang nire-regulate natin kasi yun po yung ayaw natin mapunta sa mga civilians, yung mga military grade. Kasi maari pong magamit ito ng mga lawless elements or any other groups, mga private armed groups, no? Kaya po iniiwasan ho natin na ang mga civilian po ay maka-own ng mga ganitong military grade na rifle scopes or night vision rifle scopes. Okay. Pero may mga may mga sitwasyon po kasi, Colonel, na dati nang nakabili yung isang halimbawa civilian noong hindi pa ganito kahigpit yung mga patakaran. So paano po ang magiging sistema? At ito ba ay kumbaga ay may kukonsider yung kanilang ownership dun po sa mga ganong klase or dun sa mga dealer na mayroon na pong stock. Halimbawa, paano po ito dahil hindi pala po pwede sa mga civilian, Colonel? Kapag nakita po yan na we can confiscate po itong mga night vision rifle scopes na military grade, no? And kapag nagbenta at napatunayan po yung dealer na nagbebenta ng mga ganito na hindi dumaan sa FCB, maaari po naming i-revoke or i-cancel yung kanilang mga dealership permit. Sa mga nagbenta nga, pwede po natin siyang, kapag nakita ho natin, pwede natin i-confiscate. So better na yung mga nakabili, wag na lang po nilang i-use at wag na lang po nilang just to keep it. Kasi hindi naman natin po na ma-monitor kung kanino na benta, no, na kapag Yeah. Okay. Si Bombo Victor po ang aking katandem dito. May katanungan din na Bombo Vic. Magandang tanghali po, Colonel. In connection pa rin po doon sa question ni Bombo Dennis. Matanong ko lamang po, Colonel, kung paano kapag isinurrender po mismo sa inyo etuhong mga night vision telescope po na nabili na nitong mga civilian o itong mga dealer, hindi po ba ninyo sila kakasuhan kapag isinurrender na nila sa inyo ito, Colonel? Yes po, pwede rin pong isurrender na lang po sa nearest na police station or sa FEO mismo, sa tanggapan ng FEO. Sa ngayon po, ito nga po yung ating advisory sa public na kapag nagbili sila nitong mga regulated items, ay maaari din po silang kasuhan for violation ng RA 10591. Colonel, follow-up na lamang po doon sa guidelines sa pagbibenta nitong semi-automatic rifles. Well, Colonel, kailan po ba kaya mailalabas itong sinasabi ho ninyong guidelines? Actually kasi we're just waiting for the approval. Kagahapon po na ibigay na yung may final guidelines na. Probably po this week or baka makarating po next week sa tanggapan na ni Chief PNP. Panghuli na lamang po, Colonel, on my part, paano naman po itong mga firearms and explosive office online system po ninyo? Ano na po itong update dito? Pwede na po bang ma-access after ng naunang napaulat ho na down system dati? I want to clarify, ang FEO online system ay up na po. Activated na po siya, hindi po siya down. Hindi na po siya down. So matagal na po siya na up. May mga errors lang po na nare-receive or natatanggap
from the stakeholders, no, but ina-address po yan ng ating development team. Continuing po ang pag-address ng mga other na mga concerns po na natatanggap about the FEO online. Nag-up na po tayo ng FEO online system. Na po siya, activated na po, reactivated na po ang FEO online system. Okay. With that, maraming salamat po, Colonel. At siguro from time to time, kami po'y makikibalita, lalo na kung may mga development. May mga ilalabas na amyenda dyan po sa guidelines and everything na may malaking impact po dito sa mga proyekto ng ating pambansang pulisya. Thank you so much and good noon po sa inyo. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nakausap po natin si Lieutenant Colonel Idisan Gulciano, ang Civil Security Group spokesperson ng Philippine National Police. Samantala sa iba pang mga balitang, magdadala ang Philippine Coast Guard ng replika ng Our Lady of Peace and Good Voyage sa Pag-asa Island dyan ho sa may bahagi ng Palawan. Kahapon ng pinangunahan ni Philippine Coast Guard Head Chaplain Father Louis Palines ang selebrasyon ng misa sa Antipolo Cathedral na tinatawag ding International Shrine of Our Lady of Peace and Good Voyage, kung saan hiniling niya sa mga deboto na manalangin para sa kapayapaan at maging sa proteksyon sa mga karagatang bigay ng Diyos. Ayon kay Father Palines, humiling ang Philippine Coast Guard ng 2 replika ng Our Lady of Peace and Good Voyage, kung saan isa rito ay dadalhin sa iba't ibang mga Philippine Coast Guard headquarters at Coast Guard stations sa buong bansa, habang ang isa naman ay dadalhin sa may bahagi ng Pag-asa Island. Pangunahan ng Philippine Coast Guard ang paglilibot ng mga imahe at huling yugto na dito ang pagdala sa mismo dyan ho sa may bahagi ng West Philippine Sea. Ayon kay Father Palines, ang panalangin ay hindi senyales ng pagiging mahina, kundi ito ay pagpapakumbaba sa Diyos para malabanan ang anumang mga kaharaping hamon. Ang Our Lady of Peace and Good Voyage ay ang patron ng Philippine Coast Guard. Samantala, umaasa naman si Father Nante Tolentino, rector ng Antipolo Cathedral, na mamamagitan ang Virgin of Antipolo para sa kapayapaan at kaayusan sa West Philippine Sea. Samantala, sa ibang balita, taos-pusong nagpasalamat si Department of Agriculture Secretary Francisco T. Laurel Jr. sa mga tumulong para naman sa ikatatagumpay ng inilunsad at pagsasakatuparan ng large-scale trial ng 29 pesos na rice program. Kinilala ng kalihim ang mga grupo ng kabilang dyan sa kanilang tanggapan mismo sa Department of Agriculture at mga kooperatiba at asosasyon ng mga magsasaka, pati na rin ang militar at mga pulis na voluntaryo naman na naglaan ng kanilang pagsisikap para matiyak ang kaayusan sa pag-abot ng klase ng bigas na yan upang maiwasan din yung mga kaguluhan doon sa mga lugar na pinagdarausan ng distribusyon. Ang trial period, mga kabombo, ay nagbibigay ng pagkakataon para makalikom sila ng comprehensive data sa iba't ibang aspeto tulad na lamang ng demand, supply at logistics na ay nagtitiyak naman doon sa tagumpay ng implementasyon ng bigas na nagkakahalaga ng 29 pesos at yan ay parte ng inisyatibo ng pinangungunahan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ito ay upang mapagaan ang pasanin ng mga kababayan natin dahil sa mataas na presyo ng mga bilihin, lalo na ang bigas para sa mahihirap, mga senior citizens, solo parents at mga may kapansanan. Ayon pa kay Laurel, layunin nila na palawakin pa ang bilang ng mga kadiwa centers na nag-aalok naman ng 29 pesos na halaga ng bigas sa darating na mga linggo at hanggang sa parte ng Visayas at Mindanao sa katapusan ng buwan ng Agosto o sa unang bahagi ng Setyembre sa pakikipagtulungan doon sa mga lokal na pamahalaan, mga kooperatiba ng mga magsasaka at private businesses. Bukod dito, mga kabombo, bukod nga dyan sa klase ng bigas na 29 pesos lamang, aktibo rin na binubuo ng ahensya at yung mga affiliated agencies, yung mga hakbang nila at plano upang magkaroon din ng available na well-milled rice sa publiko sa pamamagitan naman ng kadiwa centers sa mas mababang presyo kumpara doon sa umiiral na presyo sa mga palengke na atin pong nabibili.
Samantala mga kabombo, ikinalungkot ni dating Senador Panfilo Lacson ang nangyaring bangayan ni na Senadora Nancy Binay at Senador Alan Peter Cayetano kaugnayan sa ipinapatayong bagong gusali ng Senado sa lungsod ng Taguig. Magugunitang si Lacson ang nagsilbing chairman ng Senate Committee on Accounts at ipinasa kay Senadora Nancy Binay. Matapos ding bitawan ni Binay ang naturang komite, pinamunuan na ito ni Peter Cayetano na siyang nagrepaso ngayon sa naturang proyekto. Ayon pa sa dating senador, painful to watch o masakit tingnan itong nangyaring palitan ng mga maanghang na pahayag ng dalawang senador sa pagdinig. Sinabi pa ni Lacson na bago pa man ang pagdinig ay nagkasundo sina Binay at Cayetano na magpulong muna para i-turn over ang proyekto, pero ito ay hindi pa nangyayari at nai-schedule. Una rito ay nagkaroon muna aniya ng lunch meeting at ipinatawag ni Senate President Francis Chis Escudero, kasama siya at si dating Senate President Tito Soto III, kung saan dito binanggit ka ng liderato ng Senado ang planong pagrepaso sa biglang pagtaas ng presyo ng pagpapagawa ng new Senate building. Sinabi pa ni Lacson na siya mismo ay nag-initiate na ma-contact si Cayetano at hiniling si Senador na ma-brief muna siya tungkol sa status at iba pang detalye ng ongoing construction ng new Senate building, tulad na rin ng kanyang ginawa kay Binay na pumalit sa kanya noong bilang accounts chairman ng Senado. Ang kanyang alok na mamagitan na sana sa pulong ay mula sa hiling din ni Binay, subalit hindi pa naitatakda ang pulong at nangyari ang hindi inaasahang bangayan dahil sa bagong gusali na ipinatatayho ng Senado. Bombo International News. Ako muna tayo dyan mga kabombo sa mga update natin sa United Kingdom dahil nakapagtalaga na raw ng mga miyembro ng gabinete itong bagong Prime Minister ng United Kingdom. May nakalap na impormasyon ng Bombo Radio Iloilo. Nagtalaga na ng bagong Prime Minister ng United Kingdom si Labour leader Keir Starmer ng kanyang mga bagong gabinete. Ayon kay Ramil Isugon, ang Bombo International News correspondent sa UK, ito ang kauna-unahang gagawing trabaho ng Prime Minister. Pinili nito si Rachel Reeves na Britain's first female Chancellor, Yvette Cooper bilang Home Secretary at Domestic Security and Policy, David Lammy na bagong Foreign Secretary at Angela Rayner na siyang Deputy Prime Minister. Ayon kay Isugon, ito na ang pinakabagong napaupong Labour Party mula noong 2007 dahil mula 1997 hanggang sa 2007 kasi ay nanatiling Conservative Party ang naihalal sa pwesto. Samantala sa bungad ng kanyang unang speech bilang Prime Minister sa number 10 Downing Street sa London, pinasalamatan ni Starmer si outgoing Prime Minister Rishi Sunak na kauna-unahang naging British Asian Prime Minister at pinuri ang mga tagumpay, dedikasyon at pagsisikap nito sa ilalim ng kanyang pamumuno. Ayon naman kay Grant Ganaban Unel, Bombo International News correspondent din sa nasabing bansa, wrong move ang ginawang pagpili ng Conservative Party dahil mismong ang mga residente na ang pumili ng mga iluluklok sa pwesto. Makalipas kasi ng 14 na taon aniya, ang mga nakaupo lamang na mga liderato ang siyang pumipili ng mga papalit sa pwesto. Tinawag naman niya itong magandang balita para sa ilang mga Pilipino sa bansang UK dahil sa mas magiging magaan ang kanilang pagproseso ng residency. Nakikita mo naman na may plataforma sila wherein ang conservative ay may plataforma naman. Kaya lang at of this moment for 14 years masyado nang matagal. Then bumalik itong si Rishi Sunak dito na yung lumaki yung mga issues sa economic crisis, maririnig yung mga welga, strike from teachers, doctors, nurses. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Dagupan, Bombo Myra Reside nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! At pagtutuwid mga kabombo, yan ay ulat mula dyan sa Bombo Radio Dagupan at mamaya naman yung ulat galing po dyan sa bahagi ng Iloilo. Samantala, Bombo Vic sa karagdagang balita. Bombo Police Report.
Eto mga kabombo, yung publiko ay may mga paalala dyan yung mga otoridad hinggil dun sa mga scammer. Ito yata yung tinatawag na rentangay scam. Ewan ko kung kapareho ito nung naitatala dito sa Metro Manila. Pero ngayon, nakarating na ho yan dyan sa bahagi ng Iloilo. So ingat-ingat po sa mga deal na pinapasok sa mga kahalintulad na modus operandi. May balita dyan ang Bombo Radio Iloilo. Tila sinakluban ng langit at lupa ang isang may-ari ng rent-a-car business matapos ibinenta ng kanyang customer ang inarkilahang sasakyan. Sa prayam ng Bombo Radio Iloilo sa biktima na si Christine Joy Punoles, sinabi ito na nagpadala ng mensahe sa kanyang customer na naghahanap ng marerentahang sasakyan kung kaya't kaagad silang nagkita ng sumunod na araw. Ayon kay Punoles, pumirma ng kontrata ang customer na nagpakilalang si Mary Luz Sarmiento na nagpakita pa ng driver's license at may address na Manila. Sinabi ni Punoles na nagbayad ng 4,000 pesos ang customer para sa renta. Nang sumunod na araw, nagtaka ito na hindi na niya makita na online ang customer sa Messenger at nakalock na ang kanyang profile sa Facebook. Binalikan naman ni Punoles ang establishmento kung saan sila nagkita ng suspect upang matingnan ang logbook at makakuha ng kopya ng closed-circuit television. Ngunit ibang pangalan ang inilagay ng suspect. Nakontak naman ang biktima ang tinuturong nobyo ng suspect at napilitan ito na magpadala ng mensahe sa nagrereklamo. Umamin ang customer na ibinenta nitong sasakyan sa mag-asawa na pareho palang mga pulis sa halagang 300,000 pesos. Nabatid din na pineke umano ng customer ang lahat ng dokumento dahilan kung bakit na ibenta nito ang sasakyan. Kasunod ng insidente, kaagad namang nagpaalala ang kapulisan upang hindi mabiktima sa nasabing modus. Sa panayam ng Bombo Radio kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, ang spokesperson ng Police Regional Office 6, sinabi dito na kailangan kilalahin ang mga katransaksyon at kilatising mabuti ang mga dokumento kung peke o tunay. Sa ngayon, nagpapatuloy pang investigasyon ng otoridad hinggil sa insidente. Ang paalala po natin dyan sa mga kababayan po natin na gustong bumili ng sasakyan, unang-una po, tingnan po yung dokumento kung ito ay original. And of course, dapat i-compare nila yung unit ng sasakyan sa current market price ngayon. Si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ito namang pagtugis sa mga NPA na pumatay umano sa leader ng IPS at kasapi ng CAFGU. Diyan ho sa may bahagi ng Sultan Kudarat, abay pinapaigting pa ayon yan sa Armed Forces of the Philippines. Alamin natin ang buong detalye mula sa pag-uulat ng Bombo Radio Coronadado. Ipinasiguro ng Armed Forces of the Philippines kasama na ang Philippine National Police na magpapatuloy ang kanilang pagtugis sa mga rebeldeng NPA o New People's Army na responsable sa pagpatay sa isang Indigenous Peoples Mandatory Representative YPMR at isang Civilian Armed Forces Geographical Unit Member o CAFGU-CAA sa Sultan Kudarat. Ito ang inahayag ni Lieutenant Colonel Redon Urbon, ang spokesperson ng 6th Infantry Division Philippine Army sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Coronadal. Kinalulungkot na pamunuan ng 6th Infantry Division Philippine Army ang pagpatay kina Indigenous Peoples Mandatory Representative Emong Cantala, dato na manubo ng tribe sa Senator Noel Aquino, Sultan Kudarat, at Danilo Inglater na isang Civilian Armed Forces Geographical Unit o CAFGU sa Libak, Sultan Kudarat. Ayon kay Urbon, hindi sangkot sa military o law enforcement operation ang dalawa dahil nagsasagawa lamang ang mga ito na information gathering sa kanilang mga lugar, lalo na sa mga problema at issues na ipinaabot ng mga tao. Dagdag pa ni Urbon, pawang mga inosente ang pinaslang ng mga rebeldeng NPA upang ipakita na may lakas pa sila at nais pang i-terrorize ang mga mamamayan. Malaki din ang paniniwala ng opisyal na nadarama na ng mga rebelde ang sunod-sunod ng focus military operation na isinasagawa ng mga sundalo kung saan noong nakaraang buwan may nasawing isang lider na may impluwensya sa nasabing lugar. Maliban dito, maraming mga NPA na rin ang sumuko at nagbalik loob sa gobyerno. Kaunan nito, patuloy pa rin ang panawagan ng militar sa iba pang mga rebelde na sumuko na upang makapamuhay na tahimik kasama ang kanilang pamilya. Nanawagan ito sa mga NPA na huwag nang idamay ang mga inosenteng sibilyan sa kanilang mga operasyon. Itong si Ginoong Danilo Inglaterra at saka si Emong Cantala, hindi naman po involved ito sa ating mga inilulunsad na mga military operation. In fact, ang ginagawa po ng dalawang ito ay nagmamalasakit lang po sila sa kanilang
kanilang mga communities, particular sa IP communities. Nagsasagawa lang po sila ng mga information gathering, nakikipagtulungan po sa ating government. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Coronadal para sa Bombo Network News. Bombo Donald Pitogo nag-uulat para sa the number 1 and most trusted media network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Isa pang farmers group nagpaplano na rin na maghain ng hiwalay na petisyon sa Office of the President upang ipawalang bisa yung Executive Order number 62 may kinalaman sa taripa. May balita ang Bombo Radio Legazpi. Plano rin ngayon ang grupong Bantay Bigas na magsampa ng petisyon sa Office of the President upang ipanawagan ng tuluyang pagbasura sa pagbabawas ng taripa sa imported na bigas. Ito ay kasunod ng paghahain ng ilang grupo ng magsasaka ng petisyon sa Korte Suprema na nananawagan na ideklarang unconstitutional ang Executive Order 62. Sa panayam ng Bombo Radyo Legazpi kay Bantay Bigas spokesperson Cathy Estavillo, sinabi nitong posibleng gawin ang hakbang ngayong linggo. Paliwanag ng grupo na mas nais nilang ihain ang petisyon sa Office of the President dahil may kapangyarihan ng Pangulo na tuluyang ipawalang bisa ang kautusan effective na simula ngayong araw. Sa kasalukuyan na inihanda pa rin kasi ang datos na ilalagay sa kanilang petisyon na samantala nanawagan rin si Estavillo sa mga magsasaka at mga consumers na magsagawa ng mga kilos protesta upang ipakita ang pagkontra sa Executive Order 62 na pinangangambahang magresulta sa 80 billion pesos na pagkalugi sa mga magsasaka. Pagtutol natin doon sa Executive Order number 62 na ibasura yan dahil napakatindi, no? Hindi yan protection para sa ating lokal na produksyon, kundi mas lalong magbubuyang-yang doon sa ating industriya sa bigas na napapasukin yung mga imported na bigas. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Legazpi, ito si Bombo Romela Sakayan Wanda sa nag-uulat for the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, sa iba pa nating balita, Pinoy dun sa United Arab Emirates, ibinahagi naman ang kanyang inspirasyong kwento. Yan ay sa likod ng pagkakaabot niya sa kanyang pangarap bilang rank 3 dito sa Philippine Nurses Special Professional Licensure Examination. May nakalap na impormasyon ng Star FM Manila. Hindi akalain ng 38-year-old United Arab Emirates-based Pinoy na si Michael Javeria Chua na siya ang magiging top 3 sa June 2024 Philippine Nurses Special Professional Licensure Examination. Mula sa 1,806 na kumuha ng exam ay isa si Chua sa 1,156 na mga nakapasa. Ayon kay Michael, nalaman niya lamang umano ang resulta ng may tumawag sa kanya patungkol dito. Isa sa mga naging pagsubok kay Michael ay ang pagbabalanse ng oras nito sa paghahanda sa exam at sa kanyang trabaho bilang emergency medical technician sa Abu Dhabi. Yung time talaga mahirap kasi while working, syempre ilang hours kasi iba-iba rin yung time ng pasok kasi sa ambulance din ako 12 years sa ambulance service. Tapos nag-work din ako dyan sa Pilipinas sa Lifeline Rescue and then nag-volunteer din ako sa Putatan sa Muntinlupa. Sa mga gustong muna mag-exam, when your emotions are high, your intelligence is low. During na mga exam, mataas ang anxiety mo. Matuto ka na i-handle yung emotions mo. Kasi pag mataas ang emotions mo, hindi ka makapag-isip ng tama. Ngayon, sa exam, di ba, pagka mataas ang anxiety mo, mataas yung fear mo, wala, you might fail. Tibayin niyo yung faith niyo kasi talagang mag-guide kayo. You might never know kung ano yung pwede, mga possibilities na mangyari. Ako, hindi ko in-expect na to be a top 3. Si Chua ay nagtapos sa Perpetual Help College of Manila. Ang Philippines Nurses Special Professional Licensure Examination ay para sa mga Pinoy na nagtatrabaho at naninirahan sa ibang bansa na gustong magkaroon ng nursing license. Mula sa Star FM Manila, nag-uulat Star DJ Ivana Darna para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Makibahagi sa aksyon ng Palarong Pabansa 2024. Hatid sa inyo ng Bombo Radio at Star FM. Live!
Eto na mga kabombo, mga karagdagan nating update kung kanina may mangilan-ngilan ng nagdatingan ng mga delegasyon. Lahat na pala ng mga delegado na vital yung kanilang magiging role dyan sa palarong pambansa galing sa iba't ibang rehiyon. Nakarating na raw. May kabuang balita ang Star FM Cebu. Inaasahan ang pagdating sa Cebu ngayong araw, Hulyo 6 ng lahat ng delegasyon sa Palarong Pambansa 2024 bago ang pagbubukas sa Hulyo 9. Ito ang inihayag ni Cebu City Sports Commission Chairman John Pajes matapos magkasunod na dumating sa mga nakalipas na araw ang daan-daang atleta kasama ang mga coaches at opisyal na kumakatawan sa iba't ibang rehiyon sa bansa. Sinabi pa ni Pajes na inukupan ng mga ito ang ilang 20 billeting quarters nitong lungsod ng Cebu habang ang ilan ay sinamantala ang kanilang maagang pagdating para mag-ensayo sa mga playing venues. Aniya, binuksan kasi ang mga pasilidad para makapag-ensayo ang mga ito bago ang aktwal na kompetisyon na tatakbo mula Hulyo 11 hanggang 15. Hinikayat pa ng mga lokal na organizers ang mga maagang dumating na mga delegado na maglibang at bisitahin ang mga tourist spots dito bago ang mga laro. May ilan na rin sa mga ito ang nakitang gumagala sa mall dito para mag-relax ilang araw bago magsimula ang kompetisyon. Umaasa naman si Pajes na ang mga delegado ay magkakaroon hindi lamang na magandang kompetisyon kundi masiyahan din sa kanilang pananatili sa lungsod. Welcome to Cebu and welcome to the 64th edition of the Palarong Pambansa. We are so excited for the 12,000 plus athletes, coaches and officials, and we hope that you not only will have a great competition here in Cebu, but you enjoy your stay here in the Queen City of the South. Good luck, everyone. Mula Star FM Cebu para sa Bombo Network News, Star DJ Kevin Stone nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Ito namang kampo ni Pinoy boxer Marlon Tapales abay handa sakaling magkakaroon ng rematch laban kay Naoya Inoue. Alamin natin ang buong detalye sa pag-uulat ng Bombo Radio, Jensan. Naway muling magkatagpo sina Naoya Inoue, ang WBC, WBO Super Bantamweight Champion at Pinoy boxer Marlon Tapales. Ito ang pahayag ni boxing coach Ernel Fontanilla sa exclusive interview ng Bombo Radio, Jensan. Ayon kay Fontanilla na si Tapales ang ranked number 2 sa WBC habang number 3 naman sa IBF at number 4 sa WBA. Dagdag pa nito na tanging makalaban ng mga champion kagaya ni Inoue ang mandatory rank na maging challenger kaya't may posibilidad na muling magkasagupa ni Tapales ang kilalang The Monster at wala pang talo na Japanese boxer. Kung mangyari umano ang nasabing laban, gagawin ito sa 126 pounds. Hindi naman isinantabi ang posibilidad na matutuloy ang Casimero Inoue fight. Magdepende umano ito sa kampo ng Japanese boxer. Sinabi din ni Fontanilla na patuloy ang paghahanda ni Tapales para sa championship fight na gagawin sa Cambodia ngayong Hulyo 28 nitong taon. Matatandaan na noong Desyembre natalo via 10 rounds knockout si Tapales sa laban nito kay Naoya Inoue. Well, talagang sa ngayon naghahanda talaga tayo kasi hindi kami tumigil sa training kasi alam namin yung mga parating na laban. We expect probably by next year for a world title fight again. Kasi ito may labang kami ngayong August. Yeah, kung pagbibigyan tayo ng rematch, why not? Kasi Marlon Tapales ngayon sa WBC, sa ranking, he's number 2. Sa WBC ngayon, number 3 sa IBF and WBA number 4. So, nandun tayo sa So, malaking posibilidad na makalaban tayo uli kay Naoya or if Naoya is gonna go up to 126, for sure Marlon Tapales is gonna be the next fight for a WBC. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio, Jensan para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Levi De Leon para sa number 1 at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!
Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nais nating batiin ang lahat ng ating mga kabombo ng maligayang pakikinig ngayong anibersaryo ng Bombo Radio Philippines. 58 years na mga kabombo. Kaya naman, kung kayo po ay nagbabalak bumiyahe, may pupuntahang mga lugar, tapos hindi nyo mapapakinggan yung inyong mga paboritong programa, may paraan dyan. Pwede po ninyong i-download ang ating Bombo Mobile application at presto sa cellphone po ninyo. Pwede kayong sumubaybay doon sa mga palatuntunan. Hindi ninyo mamimiss yan dahil pwede ninyong subaybayan pa rin kahit saan po kayong lugar pupunta. Samantala, meron din po tayong YouTube channel na pwede po ninyong i-access mga kabombo. And of course, ang ating Facebook Live programs. Diyan sa bahagi ng Visayas, maaari po ninyong masubaybayan. Lalo na sa mga Ilonggo speaking sa Visayas. Available po sa ating Facebook Live ang Bombo Radio Iloilo, Bombo Radio Bacolod at Bombo Radio Rojas. Yung mga Cebuano speaking naman, nariyan ang Bombo Radio Cebu. Habang yung mga Akyanon, may Bombo Radio Kalibo tayo. And dyan sa mga Waray, Bombo Radio Tacloban. Mga kabombo, narito na ang ating Horacio Impirata in time of grave tension in the West Philippine Sea. Our Lord God Almighty, maker of heaven and earth, the sky and the seas, look kindly on us, your children of the Philippine Islands, our home, now beset with tensions over our West Philippine Sea. We pray to you for peace over the part of our islands and waters. We pray that questions over it may be resolved through justice and respect for people's rights. We pray that no harm be done to our marine creatures and habitat. We pray that our fellow Filipinos protecting our islands and seas be kept from natural and man-made disasters. Loving God, you are a wonderful creator, our generous provider of good things. Send your Holy Spirit of wisdom and understanding to our leaders that they resolve this crisis with courage and the spirit of dialogue. Help us to remain faithful to your word and obedient to your will always. This we ask through Christ our Lord. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Bombo News Center, Makati, para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa nga Bombo anay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Sa aton sining nga mga kabombo standby sa dugang nga mga balita kag impormasyon. Driman sa aton sining nga pagpangalagad mga kulturan. Sa aton sinima pinalangga karon niya nga mga tagpalamati kag sumulunod sa Bombo Radio Iloilo bangod sa technical enhancement sa amon sining nga transmitter site. Ang Bombo Radio Iloilo temporaryo nga madula sa kahanginan sa inyo mga radyo. Domingo sining adlaw, buwas na, Hulyo 7, 2024, pagkatapos sang Santos nga misa sa Haro Metropolitan Cathedral. Gilayo naman ini nga magabalik sa kahanginan pagkatapos sang maintenance activities. Sarang mo man sa gihapon nga makita kag mabatian ang programa sa Bombo Radio Iloilo sa Facebook Live page sa sini nga Bombo Radio Iloilo kag Bombo Radio Iloilo 837 kHz kag sa amon YouTube channel sa Bombo Radio Iloilo. Mabatian mo man ang mga programa sa Bombo Radio sa Bombo Mobile App. Pangita lang ang Bombo Radio Iloilo. Madamo nga salamat sa inyo padayon nga pagsuporta sa Bombo Radio. Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 2 minutos na ang nakaligad sa Tacna Sininga, Launa. Mga homeowners sa Lidesco Village, La Paz, ginpanugyanan sa mga barangay official nga kung may mga bisita sila, no? Nga mga foreign national, hilabi kung Chinese national, ang magpabalugid, no? Sa mga barangay official para ngati ma-monitor kag hindi man sila mabutang sa alang-alang no? Sa aton sini nga mga kamundo for everyone's safety or for everybody's safety. Check naman si Bombo Marisol Binya sa iya sini nga follow-up report. Sol, sa report, please go ahead.
ginainganyo diri Bombocham sang mga barangay official sa ang ilang mga pumuluyo o kung ilabi na ini mga homeowners nga ipabaluman sa ila talatapan kung may mga foreign nationals abi, ilabi na mga Chinese nationals nga magbisita sa ila sini nga mga village, ilabi na diri sa may Ledesco village sa may distrito sang La Paz. Ini may kaangot man sa pila ka mga subdivision nga ginatuyo ipausisa ni Congressman Jam Baronda sa diin na nalakip diri gani ang ining Ledesco village, ang Puerto Real de Iloilo sa La Paz kag ining Monte Rosa subdivision diri sa may distrito sa Mandurriao. Sa interview naton sa kay punong barangay Alex Janhover, ang punong barangay sang barangay San Pedro Haro, Iloilo City. Bali may mga pila ini siya ka encounter abi sa pila man ka mga foreign nationals to specify ining mga Indian national kag Korean national nga nagapalapit sa iya talatapan kag nagakuha sang pila ka mga certificate nga ginakinahanglan sini nila sa ilang visa and at the same time sa pag-tener nila diri mismo sa syudad sang Iloilo, specifically diri sa may village no, sa may Ledesco village kag sa iya diri nga pag-interact man sini sa ila maayo man kuno ang ila sini nga pag-istoryahanay and at the same time in fact no may mga pila gani diri ka mga Korean nationals nga nagapalapit mismo sa iya, nagaupod sa ila pila ka mga activity kaangay sang sining Taybo nga personal naga-communicate sa iyang asawa nga magpatigayon sang among activity. Sa bahay naman iya sang mga Chinese nationals suno kay punong barangay Huver nga ang iya lang diri na encounter Bombocham ining mga apelyido nga Fo kag Oy. Usually amo ni mga ma-encounter niya nga nagapalapit sa iya talatapan para magpangayo sang pila diri ka mga papeles o kun mga certificate man mga kinahanglanon sa ila sini nga negosyo since ang ining mga apelyido nga Oy kag Fo ang kilala nga mga negosyante man diri sa ilang village o kung sa village sang Ledesco and at the same time sa diri man sa syudad sang Iloilo kay may mga pila man ini sila ka mga negosyo diri kag madugay naman nga nagapuyo diri sa may syudad sang Iloilo kag in fact Bombocham kabalo na inigani sila mag-Ilonggo kag ang panggawi sini nila do kaangay nga isa na gid iya ka Ilonggo kag amo na no may ginapahanumdum lang paanlinton diri si punong barangay Huver sa mga homeowners man diri sa may Ledesco nga kuntani mas maayo no nga ipabalo gid abi sa ila mismo ining posible kun may mga foreign national sila nga i-entertain ilabi ng mga Chinese nationals para man sa seguridad no sa ila sini nga barangay ilabi na mapabaluman ang pila ka mga businesses nga abi ginakadto sang pila diri ka mga foreign nationals o ilabi na ining mga Chinese nationals diri sa ilang area. Sa dugang bala nga pahayag aton ipabati ang aton nang interview kay punong barangay Alex Janhover. Siguro kung sa may mga bago kita rin nga mga bisita, like for example sa mga Chinese national sina, so kung pwede tani nga mapabalo man kami ng mga barangay official para at least kung ano man ang dalagan sa ilang mga business rin sa aton nga sa amon nga barangay, at least mapabalo man kami, mabalaan ko man, kag mapabalo taman ang aton nga kapulisan kung ano gid man ang status ng sining mga Chinese national nga kung may-ari gid man nga bago nga nagabot sa amon nga barangay. Kay sa Subong wala kami na-identify nga Chinese national diri sa akon within sa akon nga sakpan nga barangay maliban lang abi sa Ledesco kay ang Ledesco ay adjacent barangay na damo niya nga barangay ang sakop sina. May-ari ako din na-encounter mga Indian national kag nagakadtugid din sila sa akon sa may barangay hall para mangayos ang certification para sa renewal sa ilang visa sa pagtinan nila diri sa aton sa Pilipinas kay gina-required sila. And then may-ari man ako din na-encounter mga Korean bahay man nakagalaki nagasaka din sa akon inopdan sa ilang maestra nga nagatudlo English kag maayo man ang ilang pagdayo diri sa aton. How about yung mga Chinese national kap may nagakatuli sa inyo, nagapangayos yung iba ng mga documents, kamusta ni-encounter na sa ila? May-ari ako diri nga persona nga ginalit nga bata ni Buho since pa sang bata-bata pa ako kay nagupod pa ko sa ginikanan ko kay nagabakal ako sa tinapay dadi Buho sa city. So ini siya naga-stay sa may Ledesco village si Po kag ini kilala ko gid kay ti gagwa sulod gid sa sakon nga barangay kag nagapangayo gid sa nga indigency para mangayo sang food assistance for how many times na. Okay, kabalo na ni siya maghiligay no? Kabalo gid ni siya mag-Ilonggo
ko. Idea ikaw or information nga may nagapalatin ko gabi sang bagong nga balay dili sa may Ledesco nga ang taliya din mga Chinese national. So wala ka pa nga isang document sa imo nga mag-suggest. Ang parte sa Ledesco, sa mga Chinese, duay ako idea kung may mga Chinese sa national dira nga mga bag-o. Kaya Muslim kalabanan, di ba nga mga Chinese nga do Muslim popular na, do kilala ko man. Mga apelyido. For example, labi si Banda ti isa sa mga nabalaan ko na si Puna, amo na si Po, and then si mga Oy dira, mga Oy nga apelyido, tagiya sang hardware sa super nga kantay oo nang mabuhay na ari na di nagapangayo na di sa sang barangay clearance kay do registrado na di sa barangay ko ang ina nga mga pamilya. Kamusta ka encounter mo sa ilan? Ng iba na di may mga kuan sila ya, may mga negosyante na sila ya. Nabatian diri ang kabahin sa aton nga interview kay punong barangay Alex Jan Hover Bombocham kag di sa aton man paglibot diri sa Ledesco Village. Actually may mga pila kita ka mga building diri, mga balay nga nakita nga ginapatindog kag sa pagpangusisa naton kalabanan diri nga nagapanag-iya Bombocham mga apelyido nila Oy kag actually madugay-dugay naman ining pila diri ka mga Oy nga apelyido nga nagatener iya diri sa may syudad sang Iloilo kag kalabanan sini kuno sa ila mga negosyante. Po, Oy, Yap, no? Mga Chinese, mapalapit-lapit mo sa Chinese nga mga apelyido, but dugay na nada sila, Bombo, Sol, no? Hindi man malipod di na sa aton, kag may ideya kita dira, kay ti taga Barangay San Pedro, makita mo, San Pedro Haro, Bombo Sol, kag basi maglibog ulo sa mga kamumbo naton, Ledesco Village lapas na ating ara dira ang ang jurisdiction sa Haro sa Barangay San Pedro. May mga residente dira abi Bumosol or kalabanan sa mga residente sina dira malayo na sa ila kung magparehistro sila kung dito sila sa may Tabuk Suba lapas. Malayo naman sa ila kung diri sila sa Kubay, Haro. So pinakamalapit dira sa ila sa mga homeowners dira amo iyang Barangay San Pedro, Haro. Kay pagwa mo sa Ledesco Village, Barangay San Pedro na dayon. Ara dira sa tabok lang sang ila sini nga before ka mag-approach sa Taytay, ara dira ang Barangay Hall, no? Sa aton sini nga mga kabumbo kag ti kita mismo makambal nga ang damo dira mga India National, mga Korea National, no? Isa sa mga palatandaan abi Bumbusol, no? Kung madamo ang partikular nga nationality sa isa ka lugar kay may maulhot ginadira dayon nga restaurant nga ang i-cater sini nila kung mauyunan sang mga Pinoy later on, no? Pati mga Pinoy dira na makaon, pero kung damo na dira for example mga Korea National sa sulod dira sang Ledesco Village may ara na dira sang Kalanan, no, do restaurant. Hindi ko lang pag-i-mention ang pangalan, but ang ila sinigang mga gina-serve amo nay mga Korean cuisine, Bumbusol, no? Kay ti damo sang uda dira Korea National nga nagatuon bala English, no? May store man dira sadto nga ang gina-serve nila iya pagkaon sa mga Indian National. Kiti may mga Indian National man nga nagtiner dira, no, sa may Ledesco Village. Insakto atong hambal sang isa ko kakilala. Sa inyo mabalaan mo lang na nga damo na ang particular siniiya nga nationality sa isa ka lugar kung may maggwa or may magulot or may tukuron nga restaurant per se nga mag-serve sang ila siniiya nga pagkaon, no? Just like kung may mga Chinese national abi dira Bumbusol sa may Ledesco Village. So kung magdamo na dara sila
Ang mga Chinese national nga daan iti lain man ang ginapangita sininila iyang asahi isang pagkaon mo. Kag lain-lain ni may Fokien, may Mandarin or ano sinadirang iban sini nga mga ila sini nga lingwahe at the same time lain-lain man ang ila sini iya nga pangluto or estilo sang pangluto. So dira mo na madeterminar kag makamba ka damo na di Chinese national pananglitan mayara sang isa iya ka kalanan nga ang ila sini nga ginaserbisyuan or ang ila sini nga ginaluto pang Chinese national lang gid. No? Makita mo man dayon nga mayara sang isa ka grocery store nga ang ginabaligya pang Chinese lang gid bumbusol. So dira na tanagdako do way makita nakasalapo dira sang Chinese restaurant kag Chinese grocery store Korean lang. Sol? Yes, Bombo Cham. Actually, matuod din na Bombo Cham kay may mga nakita kita dito nga mga pila ka mga store kag at the same time kalan-an nga iya ka Korean pero ining mga sabahin abi sang mga makarelate sa mga Chinese nationals do wala pa kita sang may nakita dito sang pagsulod naton sa Ledesco Village. But just the same, kung may bisita nga mga foreign national nagahingyo gid ang barangay official sa barangay San Pedro Haro nga pabaluon sila. Kaya that is one way sa pag-service, sa pagserbisyo man sa ila bala bumbusol, ngati kung ano kag ano man dira, alang-alang karon iya nga, kung ano man dira mga serbisyo nga, pwede mahatag sa ila or whatsoever, ti kung waya kabalo kung taga-diin ang barangay official dira, ti siyempre medyo mangusisa sila na kay hindi man sila kadali-dali dira karon sa kung ano man dira nga mga medios posibles or senaryo plus tada abi nga matabo kung wala sila sang ideya. Hindi ba bumusol? Exactly, Bombo Cham. Kag ti pananglitan nga posible abay may matabo sa ila para man sa ila ni nga proteksyon kag seguridad mahibaluan sang kapulisan naton ang mga posible obrahon nila kag mo na maproteksyonan man ining mga bisita iya nga posible magkadto diri sa village or kon sa Ledesco Village. All right, Bombo. Ini si Bombo Marisol Viñas para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo. Salamat kid Bombo Marisol Viñas sa imo sini iyang follow-up report. No? Ti bangod sini banwa makabig naton nga tido nakatuga karon iya sang pagkakuha sang atensyon sang tagsa-tagsa hilabi pa sa mga Pinoy. Ti natribukaho man lang inibanwa sang napamatud-an dito iya sang Senado nga si Gu Huaping and si Bamban City Tarlac Mayor Alice Go, no? Isa lang ka tawo. No? May double identity sa gali kag Chinese inisaya banwa. Ti nasugpunan sang mga damo na lang ang mga insidente nga kung sa diin ti daw kasubong iya nga makabig naton maka agaw atensyon di man siling naton iya nga maka alarma gid banwa, no? Siguro tuman iya ka temprano or tuman ka hilaw kung magamit na kita sang termino nga maka-alarma in terms of Chinese national nga ari diri sa syudad sang Iloilo. Libot ka diri sa may Isnard Street. May mga Chinese na dira pero Filipino-Chinese na ini sila iya. No? May mga naganegosyo bala sang net, no? Mga nylon, mga higot, tanan-tanan na lang sa atun sini mga kabumbo. No? May mga nasalapo man kita iyang Chinese pure. No? Ngati kung kaisa makatubang sila sa mga Pinoy nga kabalo mag-istorya Mandarin, no? Kung isa gatanga lang man ko Bumbo Brinan engineer Basta ang nabalaan ko lang binchiling. Anong binchiling? Ice cream. No. I-share ko na sa inyo. Nabalaan ko. May iban pagi ko nga nabalaan pero
no, hindi ta na dapat pagyambal sa kahanginan, no? Basta mo sina sa aton sini nga mga kabombo, no? Ti damo na sa mga istorya nga base nga ina sila halintos China, mga Chinese general na, no, mga soldado na to gindala nagkanto na diri kuno abi man ro negosyo lang pero sa uli sakupon ta nila, so on and so forth sa aton sini nga mga kabombo. Pero kung taman kag sa hindi, ining mga Filipino-Chinese dako man ang ila sini nga contribution. Kung nga nag-amo ni subong ang syudad sang Iloilo, no? Sa aton sini mga kabombo. Naglabot niya sa punto nga daw makaagaw atensyon bangod sang pila ka mga nagklinabo just like sa 17 ka mga Chinese national nga nagkaladakpan dito sa may distrito man niya sang Haro nga hindi gadya gani kabalo mag hambal sang anuman nga mga tinaga kunti ang ilala siniya nga lingwahe kag nagkinahanglan pa sang isa ka translator para lamang iya nga maintindihan nila sa hindi silang ginabasahan sa kung ano man nga mga panumbungo naging file batok sinisayla. No? Kagati, sa aton sini nga mga kabombo, isa man ini sa nagtuga karon sang pagkaagaw atensyon sa publiko. Pero, sa aton sini mga kabombo, ang Committee Chairman on Public Safety sang City Council nagapati nga kung may maayo nga koordinasyon ang Bureau of Immigration kagaton sini kapulisan, mas mahapos nga matumod sini nila ang mga illegal immigrants or mga foreign national nga wala sang nagakaigo sini nga dokumento agod nga magpabilin or magtiner diri abi sa bahin sang syudad sang Iloilo, no? Kag ang konsyal diri naton Banwa nagpanugyan nga baw nya basi kung may masugata kamo nga Chinese national or incheck, no? Kay kalabanan nga daan sining mga Chinese national nga ni or mga Filipino Chinese diri muna blando singkit mata pero subong ti tawag ta na sa ila chinito kag chinita, no? Sa aton sini nga mga kabombo tiyang baling kagawad St. Free Kabalunas niya basi may masugata kamo ba hindi nyo gid na pagsakito na check ta bala si Bombo Angel Tangel sa report ta please come in. Panawagan Dri Bombacham ang chairman sang Committee on Public Safety and Police Matters sa bahin sang Iloilo City Council nga hindi magpamintas o kun magpanakit sang mga foreign nationals nga ari diri sa syudad sang Iloilo bangod man sa mga nagapadayon nga mga issue sa sining illegal immigrants nga nagatiner diri sa bahin sang Iloilo City. Sa interview sang Bombo Radio kay Councilor Cedfrey Cabaluna, ang chairman sang nasambit nga komitiba yaging pahayag nga kapareho lang na Bombacham sa iba niya pungsod niya plastada man sang mga Pilipino kay ti hindi man tutanan nga mga Pilipino abi malain ang background mi iban man didto nga maayo ang ila kag legal ang ilang ginahimo didto rason niya ti dapat hindi man pagsakiton man bala Bombacham kung ano ang plastada sagwa sunod diri sa konsehal dapat magabasi sa data kag kamaturan bag-uman maghimo sang nga lihok kag ang terminology gani diri ni Councilor Cabaluna Bombacham prudence before mag-drawn out sa mga konklusyon. Patag sang konsehal ang iya mismo man abing opisina siya mismo nagpakig-angot ini siya sa mga kapulisan kag ti ang ginpasiguro ini ginpahatagan ini siya sang kasiguraduhan nga nagabantay ang mga pulis ongoing ang ilang monitoring. Kag pang Bombacham ang problema lang gid diri nga ginalantaw sang konsehal nga ti tama kun tani ka importante ang pag-coordinate sang Bureau of Immigration sa kapulisan like listahan abi sang mga illegal immigrants na pero ang problema diri nagahulat ang PNP pero wala sang ginahatag nga data ang Bureau of Immigration sa ila nga ti abi nagapangayo sang bulig nga kadtuan ang amo sini checkar kung ari pagid man diri sila or ano sining tastada. Bombacham nagapanugyan man diri ang konsehal
nga sa gihapon nga dapat mangin vigilant o kun magbantay sa mga palibot nga ti kung may mga kamala-malahan diri nga mga foreign nationals nga posible nagaubra sa mga illegal nga mga aktibidades, gilayon mag-report sa otoridad para mahatagan sa nagakaigo nga lihok kag mamonitor man sang mga kapulisan. Bombatsyam. Pamatyan tabala ang kabahin diri sa nga pagpahayag ni Iloilo City Councilor Cedfrey Cabaluna sa ngaton may interview. In terms of public safety, siguro, let's be vigilant. Observe lang kita sa palibot naton kung may mga suspicious individuals. Pero there's really, hindi man kilanlan magpanic. Gid kita nga may kulbaan, no? Kaya or PNP or police on top of the situation man. Ang importante lang diri siguro is we get to know kung may ara gid man exist. We're waiting the opportunity to talk to our Bureau of Immigration to confirm if there indeed ining mga allegations are indeed true, no? Otherwise, no, base ang ato ni kay tungod kakatabo to sa iban nga lugar, base assume taga katabo man diri, no? So for the meantime, I think there's a need for prudence, but at the same time kinahanglan lang naton maging vigilant man kung may ara and always report sa authorities para nga mabalaan ta kag ma-confirm and we can take proper actions. Una, tong natabo yung in one subdivision, then the police were able to take proper action on this based on intel reports, and we're happy kiti na-actionan gid nila dayon, nadakpan ato, and I think it's in the court now. Ang diri naman sa reported nga muna mo nang gusto tagid ma-confirm, ang isa siguro nga gap gid diri is proper coordination between the Bureau of Immigration and the PNP in terms of enforcement. Kay ti budlay man be mag-assume dayon nga kung may gatumpok ng mga foreign nationals, may illegal na sila ginaubra, there's still a presumption, and of course ang pagrespeto man naton sa pagbisita or right to travel nila din, no? So ang dako gid nga yabi is the coordination sa Bureau of Immigration, kati sila kabalo kung may ara na di overstaying ng mga immigrants or aliens nga ti lapaw na sa ilang gin-grant nga pagtinir diri as tourist. So if they have this data, dapat either they can enforce already on their own or they can coordinate with their PNP. Kay pag-istorya ko to, willing man sila to help, pero wala man sang ginadangop sila abing alin sa Bureau of Immigration nga gambal to nga may amunin ni kadamo abi nga overstaying mga illegal immigrants, and that should be apprehended or pangitaon. Kiti imagine when we discuss sa aton PNP, imagine kung may ara being foreign national nga go, so, what would allow them without violating any rights to request for documents all of a sudden. Kaya dapat may ara gid probable cause to do that, no? So one of the probable cause could be created if the Bureau of Immigration could present documents nga ini may amon nga mga individuals nga dugay nagatinir lapaw na sa ila or ginatag nga visa to stay as tourist. Obrahon nila ini kagawlat man ang aton PNP, albeit there may be suspicions on the ground. It can only be strengthened if may sakto gid nga coordination with the agencies, labi na ang Bureau of Immigration nga sila ang may data pag available in their fingertips ina kung may-ari diga tinir nga among foreigners nga lapaw na sa ilang gintugutan nga prudence is very important. In the session last Wednesday mo ginaginayo ko nga hindi kita magdali-dali draw into conclusions, no? Una, when I was working with DOT, and the data would still be almost the same, no? Number 1, number 2 naton nga visitors diri are Koreans and Chinese. Kabulos-bulos na sila within 1 and 2 diri sa Western Visayas. Ikaduha, there are really admittedly dako ang contribution sa Filipino-Chinese community diri, so kadamo sa mga Chinese community nga ara gapalibot doing legitimate work and integrated in our community life, no? So we don't want nga base lalo na mainit ang sitwasyon dito sa West Philippine Sea, tapos amo pa ning allegations nga katabo dito sa in other parts of the country, kay ang case ni Guo. So may mga mugid na nga posible man nga suspetsahan, and people might take unnecessary actions. For instance, discriminating against individuals nga Chinese looking, or worse, they might take physical actions. Kaya we've seen that in the past. We have a history of, for instance, nung duman mo to, may mga cases sa aton mga Muslim brothers nga amo na mga nagkalatabo. We don't want that to happen. That's why prudence ang ginayo naton nga dapat supported by data, identified dito kung may ara, kag ang proper action should be taken by the enforcement agencies. Kag hindi lang kita mag-draw into conclusions immediately
Kaya in the same manner, hindi taman gusto matabo na sa aton sa ibang lugar. No, kung mga Pilipino ara didto kag may kakatabo nga mga insidente, hindi man naton gusto nga ang gatrabaho to nga legit kag umbra lang para mabuligan nila pamilya di discriminar man dito because there are allegations. No? So mas amo na it's incumbent upon all of us to really base our actions on data and not draw conclusions nga haphazardly, no, nga wala pa takabalogid kung anong matuod. Bomba Cham na batian sang mga kabombo naton si Iloilo City Councilor Sedfrey Cabaluna. Aha, kay ti doon ko madumduman mo pa Bombo Angel sa tong tiyempo sang pandemic bla. Kunti na bantugan ginto sa bilog sini iya nga kalibutan nga ang ginhalinan sini sa Wuhan, China, mga Chinese. No? So dito man to naglapta na yon sa Estados Unidos kag sa iban pagin sini iya nga pungsod ang Asian hate. Ti kabay pa nga ti ang iniya hindi ni maglabot man sa punto nga may Asian hate diri iya sa or Chinese hate abi diri sa bahin karon iya sang pungsod Pilipinas or syudad kag probinsya man sang Iloilo kay ti amo na siling naton bla hindi man tanan sini iya nga mga Chinese or Filipino Chinese may lain sini nga tuyo ang iban sini migrate diri sa pungsod Pilipinas kay nalagyo to sa ila sini nga lugar kay kapinot man sang sitwasyon nila dito diri sila yung nagpundar sang negosyo kag diri ni na uso bala nga bisan gamay-gamay lang kung gaginansya basta sige-sige no ako negosyo bisan gamay lang ginansya ako negosyo pero piso lang basta sige-sige ako okay lang ang nag-ibang Cham nga ang pareho lang na sitwasyon sa mga Pilipino sa iban niya pungsod. Kaiban dito abi legal ang pagtener maayo ang abi like may mga kwan gidya ara sa kumbaga tadlong nga pagpangabuhi do ng kwan closely nga term abi Bombo Cham. Just like man sa iba niya mga immigrants diri sa aton nga amo man ang plastada nga hindi pag-generalize nga since nga amo nang abi nagkakatabo sa subong kag ibutang gid sa lugar ang ginatawag nga pagpakamalaot kay bas iblabang Cham tuod maglabot sa punto nga amo na may masugatan ka lang nga dochinita pero gali kay amo lang gid ang mata niya basi bago lang siya tapos bago lang siya bugtaw ti mag-amo ng plastada Bombo Cham wala gid sang may maayo nga matabo kag basi makakos pagid ini siya sang mas dako nga inaway between sa mga nationality especially diri sa bahin sa syudad sang Iloilo. Ako makasugarat chinita ako ini away ano? Ako hagariya kape kami hindi kape why na sila kape gawa Bombo Cham ati malam mo mga Filipino Chinese hiling na ni sa kape santo hiling sila tsaa subong kape o kon boba o kon milk tea pwede na. Kwan gina actually sa mga kwan nila. Dumplings pagid Bombo Cham namin. Kaw kami siomay. Siopaw pagid. Siopaw? Siomay balato derit kilid yo ay. Siomay prito. 3.20 ikaw busog na. Plus boba, milk tea. Baka ka dira ila baligya inom dira Bombo Mel sa dalong. Buko juice. Buko juice. May aramat sila lain-lain. Ilimnon cold sansaw tawag. Melon pagid melon. Pwede? Doon lumakwan ko daw ang hangin ko mo siya mara sa may kwanto tundan. Ginapunggan. Ikaw wala na hangin ako hambal? Oh my God. Ikaw ginhawa na alom. Inhale, exhale. Para ikaw ginhawa, ikaw rikadlaw. Okay na. Kaginhawan ako. Okay na? Babay na. Ini si Bombo. Salamat, Gidje. Ini si Bombo Angel Pichilierta na para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kid Bombo Angel Tan sa imo siniyang follow-up report. So nga to naman sina Drea Banwa, bala nyo paano ni mapabaskog? Just like sa iban sining
nasyon hugot sining ila nga pagbantay sa mga immigrants. Nga makasulod sa ila sini iyang pungsod, ginahusisa gid sang husto, no? Ti dapat ani kasubong man sini ang Bureau of Immigrations. Titingwaan taman nga malabot diri ang Bureau of Immigrations para iya nga mahibaluan kung ano ang ila sini nga mga lihok. Hilabi pa sa subong nga ti makaalagaw atensyon ang presensya sa mga Chinese national nga hindi sila yung malakabalo maghambal sang any ano ganinang tawag Bumbo Umel pares na diri sa aton iya sa syudad sa Iloilo Hiligaynon dialect, any dialect, for example kung sa Manila ti Tagalog or kung diin sila nga lugar kabalo sila sa dialect dira bala. Ti inaiya siguro dapat usisaon gina sa aton sini nga mga kabombo. But amo lang yung isa pagid sa mga nagahatag pagid sa nga nagakigo sini iyabing nga atagan tagid sa atensyon ang mo sining issue bangod man sa natabo gani isa kay Bamban Mayor Alice Go. Pero ti hibalon ta sa bahin sang Bureau of Immigration kag ini sa sulat man ni Congresswoman Jan Baronda sa Department of Justice ang ginapangabay niya ang National Bureau of Investigation nga magusisa sa mga lugar nga na-mentionar sa iya sining sulat, just like sa Puerto Real, sa La Paz, may harapan to sa subdivision sa Mandurriao, so on and so forth, sa aton sini makabumbo para nga ti aton siniya nga mapalayag sa kanginan kag mapabalo man aton sa aton sini makuturan para nga ti hindi na sila mag tubuan sa kakugmat kag subong man kakulba. Sa aton sini karon iya nga mga kabombo. Sa aton sini nga panumbalik ka banwa dugang nga mga balita kag impormasyon. Istoryahan naton dire, ang Molo PNP ginkonfirmar nga personnel, ila sini nga personnel atong nagbakal sa for rent sini iyang salakyan nga may mga piki sini nga dokumento pati mga pulis nato na biktima pa lakip na sina diri numero sa enrollees sa school year 2024-2025 ginalauman nga magtaas. Sa aton sini karon nga mga kakuturang balikan naton ini sa panay nga pagpalayag sa bombuanay sa udto. Pagkatapos gilamang sa pila ka importante nga mga panumdumor. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for June 30 to July 6, 2024. Ang Hulyo 5, among first Friday of the month. Ini ang ika-12 nga promesa ni Jesus nga ginhambal. Pinagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I promise you in the excessive mercy of my heart nga ang akong all-powerful love ay gahatag sa tanan nga magabaton sang Holy Communion sa first Fridays. Sa ka consecutive months, ang grasya sang final perseverance. They shall not die in my disgrace, nor without receiving the sacraments. Ang akong divine heart among ilamangin safe refuge in this last moment. In line with this, ginaag ng tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa Latolda sa Hulyo 5, magasugod alas 5:30 sa hapon.
Ang Technocrats Band nag-excited nga liwat nga magpanumbalik on stage para maghatag sa inyo sing 2 hours and 30 minutes of great musical show sa concert at the Plaza. All yours umpisa alas 6 ng gabi sa Hulyo 6, Sabado. Sa tiyon sa musical show, napulo ka mga matahong nga plaswala di Iloilo Special Edition Mags kag madamo mga iban ang iga-paraffle sa mga suki sa plaswala di Iloilo. Sa Hulyo 7 Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa mga adlaw, alas 11 sang aga. Sa tiyon sang misa, pangayoon naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kabakod nga malampuwasan ang mga challenges sang ginapaabot nga weather abnormality nga amo ang La Nina. Plus wala di Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization. Ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Ang pinakauna nga nahuman nga sementado nga karsada sa Pilipinas amo ang ginbansagan Montinola Highway nga nagalaba halin sa Forbes Bridge padulong sa Haro Plaza. Nahuman ini sadtong 1910 sa idalom sang administrasyon ni anay Iloilo Governor Ruperto Montinola. Ang semento nga gingamit sa pagpahuman sang karsada ang imported pa halin sa Japan. Ang taytay nga human lang anay sadto sa kahoy kag kawayan ang ginilisan man sang konkreto nga istruktura kag ginpangalanan nga Forbes Bridge bilang pagpasidungog sa American Governor General nga si W. Cameron Forbes. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit? Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps, kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini, kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak ng mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Hindi malikawan nga ginapangita gid sa isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas.
Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek ang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Si Captain Jose Cabalfin Calugas ang pinakauna nga Filipino nga nahatagan sang pinakamataas nga pagkilala sang United States Army nga amo ang Congressional Medal of Honor. Natawo si Calugas adtong 1907 sa Leon, Iloilo kag nangin katapo sang Philippine Scouts adtong 1930. Sang naglupok ang World War II, nagserbe si Calugas bilang Iloilo, Philippine Standard Time, 43 minutos na nakaligad sa takna sa Ningalauna. Balik diri sa pagpangalagad sa bombo na isudto sa gyapon ko po nimo Bombo Chama Blanco Joven. Antes kita magpadulong sa balita ni Bombo Jomar sa mga kabombo naton kon ang pinaka isa sa mga ginalantaw man diri pa parte iya sa mga Chinese national ini inuing operation sang Pogo, no? Ang Philippine Offshore Gaming Operation sa aton sini nga matag palamati. Mga illegal na dira ang ginagamit lang sininila iyang kung saan pablati do smoke screen ining Pogo pero ang ila sining operation pang scam, human trafficking, cyber sex, isa man sa mga dakpan na diri amo to sa distrito sa Araw City tubla ka mga Chinese national. Tigin pamangkot si Mayor Jerry Treñas kung may nagpalapit siya din nga Pogo operator. Yung mali oo. Pero sang nagpamalibad ko ay na may nagbalik diri. Kag kung may nagbalikin man di kag namili tabi ba si kun ano to ihaboy kuno ni Mayor sa bintana pabati tablabong bombe lang bali Mayor kagina. Why isang nagpatigayon sila, no? Nagplapit lang sila sa ako. Pamangkot kung open kita sa mga morning operations, ang ano ko no, ang benepisyo para sa syudad, kagti may ginambal man nga benepisyo para sa ako. Do may ara ka man nga monthly nga payula guro eh. Lingkot basi aboy ta kamos bintana. Ang nagpalapit sa akon isang Pilipino nga nag-upod sila. Tiya mo to ang payag ni Mayor Jerry Treñas. Pasi mo palapin mo sa ako, boy na kamos bintana. That is why nga makambal kita nga why isang Pogo operation diri iya sa bahin sa syudad sa Iloilo. Kay ang alkalde na naton may makahang sininga pandam sila. Nga kung mag-trotisting sila pugo-pugo di kag mabala ni Mayor Jerry Treñas panghaboy sila sa bintana. That is why gani nga may apisar nga may nagdrotay-tay man to nga nagupod-upod sila nga Pilipino Chinese man away na to krok balik sa kay Mayor. Sa aton sini nga mga kabumbo kay sigano nga ihaboy sila ni Mayor sa bintana. Kag may kantana naman sa kaso nga ginfile ni Mr. Neriluan batok sa kay Mayor Jerry Treñas. Ang hambal ni Mayor diri siya hindi man niya akong nagpaguba. Kag kon istorya nato ng paghikot sinadira. Tigi may go signal makuno from Director Escalante. Sa aton sini nga mga kabumbo kag ang syudad sa Iloilo ang nagsulod iya sa public-private partnership. Pero sandig sa pangusisa sang Bombo Radio ang nagatindog kuno nga legal counsel ni Mr. Neriuluhan sa aton sini nga mga kabumbo abogado man kuno ni former City Councilor Love Barunda. Ikon mag-amo sina sa aton sini nga mga kabumbo ano may ara sa gyapon sang kapa sang papolitika nga nagaputos dire. Sa sining plastada karon nga pag
file sang kaso batok sa alkalde. Well, bantayan naton gyapon ini bantayan sa mga taga-syudad sang Iloilo nga mo sini iyang impormasyon nga aton sini nga napanimawaan sa aton sini nga mga kabombo nga ang legal counsel kuno Mr. Neryo Lujan, abogado man ni former city councilor Lavlav Baronda sang inisya ang konsihal pa sang syudad. Di magamusin ni Banwa hindi ayhan nga ginaputo sa gyapon sang kapas ang papolitika. Aba, 47 minutos na nakaligad sa takna sining launa diriman sa pagpangalagad sa Bombo Anay Saudto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Ang salakyan nga ginrentahan sang isa ka manugtunto yung maligya iya. Ang nabaligyaan niya, duwa ka pulis mag-asawa. Ay sus Maria kagusip po. Anong matabo sila diri abi Banwa? I-check naton si Momo Jomar Villa sa iya sining follow-up report. Jom, sa report please come in. Babucham daw hindi makapatid rin ang isa ka police personnel nga sign diri karon sa may Molo PNP nga ini siya ang biktima man no sa nga sining rent a car modus karon nga diri nga naga duging naman sa may syudad sang Iloilo. At to be clarify sini gin check naton sa may Molo PNP kay nganong information nga mag-asawa ni ang police nga biktima pero sa latest sini do ang ining lalaki lang no Bombo Champ ang ining katapo karon sang Molo PNP base ini sa aton sini nga pagpangusisa dito sa area. To give a background sa aton sini ano namin mo nga dito sa area man lalaki ang pulis nga assigned sa Molo PNP. Yes. All right. To give a background sa sining rent a car nga ni ang natabo sini Bombo Champ so bali nagkadto gid diri personal no ang tagiya sining rent a car business diri sa may Bombo Radio kag gin explain nga ti ini siya ang biktima sa nga sining nasambit karon nga modus nga may ara kuno nga nagtransact sa iya sa June 28 nga si Certain Marilo Sarmiento nga nagapakilala kag naghambal nga nagapangita ini siya sa salakyan nga mahimo nga marintahan. So pag-aga June 29 nag-meet ining tag-iya kag ining si Certain Marilo Sarmiento kag dito nga gin turnover ang ining unit nga Toyota Vios color pula na Bombo Champ kung sa dinti dito manag perma ni siya sa kontrata kun pila ka adlaw so dito nga nasayran nga duha ka adlaw ang iya sining kontrata sa sining pag-agamit abi sa sining nasambit yang unit kag naghatag siya sa 4,000 pesos bilang bayad sa sining renta. Bombo Champ ti suno sa natungdan do hindi man kuno do maingganyo kagid kay bisan sa pang porma sa pamiste sa sining nasambit karon nga individual do hindi man kuno siya magduda nga ti scammer. So after sang sining pag-turnover sang unit June 29 after 2 days mga July 2 na so dito nga do na tingala ning tag-iya kun hindi na kuno makontak ining nasambit karon nga individual kagway na yan nag-reply sa iya sining chat kag sa message no amo to nga gin balikan nila tong area kung sa dinto ni sila nag-meet dire sa may distrito sang Haro kay daw nag-check-in kuno sila after sang tag-turnover to pero pagbalik nila to why ning nasambit karon nga unit kag ining si Certain Marilo Sarmiento Bombo Champ amo to nga gin pa-blatter na sa may police station o na dito sa may area sang Haro ang ining nasambit karon nga insidente. After sina nag-operate mang Haro PNP hasta nga ma-trace up ang ining nasambit karon nga individual kung sa din nakakuha sila sa nga closed circuit television nga nagapakita dire nga nag-check-in gid man sila dito sa lugar nga ila sini nga gin meet abi kung sa din gin turnover atong nasambit ya nga unit pero hambal to ya sa mga staff after kuno sa pag-turnover to pagkaaga naglakat dayon no ining nasambit nga
individual, hindi naman to nila matrack sa ila sining nga GPS kay dogin strong call to para at least hindi kuno sila matrack abi no kundi ang ila sini nga location. Amo to do naghatag pagid challenge sa bahin sang otoridad kung paano nga matrace up ining nasambit yang nga unit. May isa ka intel operative nga friend ining nasambit karon nga tag-iya. Amo to nga do na trace up nila bagi sa social media ining lalaki no nga ginapahayag nobyo sining ni Certain Marilo Sarmiento. So ginkontak tong lalaki Bobocham kay ginhambalan nga involved sa rent a car scam ining nga nasambit karon nga babayi. Amo to nga do nagtribukaho kag mismo ining si Marilo Sarmiento ang nag-message no sa tagiya sa salakyan nga do kasubo nga nagapanginwala kag nagapanghinaw asa sining natabo nga kun lang tawon siya niya ang nagtransact sa tagiya personal asang sining salakyan kung paano nga marentahan. After sina may kanta nga pangalan ining si Marilo Sarmiento nga hambal niya nga didto ang ining unit nga Toyota Vios kadtuan mo nga amo ni nga personalidad. So amo tong gin-mention amo ni ang police nga sign sa Maymulo PNP amo to nga gin-verify sang tagiya kag na-confirm nga didto gid man ang ila sini nga unit. So sang nag-transact kag ginpadulungan ining nasambit karon nga police personnel kung paano nga nakalabot sa iya ining unit nga Toyota Vios. So no, sa natungdan ginbakal sang police sa balor nga 365,000 halin sa 450,000 pesos nagpanaog hasta nga nagnubo hasta nga naghimo nga 365,000. So dito nga nagtribukaho pagid sang ginhambalan sang tag-iya nga way niya ginabaligya ang iya sini nga unit kundi ginparikilahan gid lamang sa kay Certain Marilo Sarmiento. So dito nga alalain ang ining police personnel sang nibaluan nga way ginabaligya ining nasambit nga unit Bombocham. Pero rason man to sang kung lang taon mo Bombo Jumar, why pa gani plaka na Why pa plaka? Most probably mga 2023 model ni. Why ka sa may makita nga 2023 model nga worth 450,000 Kay kalabanan siniya way ni ganubo sa 600 pa ang bili ni Jones. Yes. Kung sa kung baklon mo gid siguro di gid magnubo sa 600,000. Oh. Pero ang dogin kung baklon mo brand new ti mga 800 kung sa bahin ka sang mga car center ni mga citizentos paniguro way pa ganing plaka gani. Mutsi ko bag-o gini tama. Ang balon tadi klala tang may tagiyak Vios be. Kung pilagid man ang exact sining amount. Ang kilala mo na yang tag-iya sang Vios nga pula 2015 or 16 na yang iya. Oh. Pero ang amo siniya Jomso kay way pasang plaka adlaga ni mga 800 plus. Oh, kay ginlihog ko nga kon sini nga ginlihog ko ni siyang caretaker ko sa farm dito sa New Zealand nga i-check ya kung pila kay bakla ko sa tani bonus ko siya. Yan bali mga 800 plus sir. Singkuti kwa to tatlo Basi toy car. Yara ka naman. Ginabira mo yung kumalagayong jobs mo. Padayon sa report. Amo na, siguro ang do nagganyat man ang pulis kay kunang tawon abi Bombocham do nakakita sa mo nga unit mo. Basi ko do limited bala ang sang amo sina nga balor sang unit. So mo to nga nagatribukaho na sang naibaluan sang gin-explicar diri sang tagiya sa pulis nga nagbakal nga miara sa nga mga dokumento nga ina nga salakyan ang ginrentahan gid lamang. So dito na tribukaho pagid sang nabaluan nga ang ginpakita diri deed of sale kag ang ining ORCR lain na ang nakabutang nga pangalan Bombocham. So magluwas kay Marilo Sarmiento nga mo to ang nagtransact lain gali tong pangalan nga ginpa-present pagidto sa ORCR kag sa sining deed of sale amo to nga ginbasihan sang pulis ang nagagawa nga pangalan amo ning nabutang to si Certain Paula
Lopez Uy Bumbutsam. So ang pagpati sang otoridad nga nagpakilala pagid nga iban nga persona ining si Certain Amarillo Sarmiento agod nga ibaligya nga mabaligya ining nasambit karon nga unit do kabalo na siya guro sang sang pag proseso sini agod nga ti matigayon gid lamang nga mabaligya ining nasambit ya nga salakyan. So na bisto man sa ngara dito sa Maymulo Police Station kati dito sila nagkitaay mo ining police personnel kag ang tag-iya. So dito na bisto pagid nga ang dokumento sa ORCR hindi siya original. Bumbutsam mo to ganing dungin question Manila kung paano nga pati gilayon kung paano nga na konbinsi no ining police personnel nga do kasubo nga original kay ang logo bala sang duyan sang LTO ado kasubo nga gin gali do gin piki lang kagin gin salpak bala kung paano nga na-edit nila nga do kasubo nga ti original ang itsura sini nga nasambit karon nga dokumento. Bumbutsam amo to nga do nag tingala man tong police personnel kay doroy lang nga na-realize nga ti piki gin man gali ang ining mga dokumento nga gin present sa iya sa pagbakal sang sining nasambit ya karon nga salakyan. Isa diri sa napakigangutan naton si Police Lieutenant Jeronimo Gano, Deputy Chief of Police sa Gamulo PNP Station. Suno sa natungdan at isubong do na stress na to kunong ila sining tropa bangod sa sining natabo kay ginbaligya yan gali ang daan nga salakyan agod nga makabakal sining nasambit yang unit Bumbutsam no. Sa aton sini nga mga kabobok kag ang natingirahan lang dire nga do kadasig lang sa transaksyon abi Bumbutsam kay naghambal gali ining si Marilo Sarmiento nga ibaligya la kuno nila barato kay mabalik naman kuno sa Manila. So mo to siguro nga nagkagat man tong police personnel kag nagpagwa man sang iya sini nga kwarta adiri Bumbutsam. Aril bla sa confirmation si Police Lieutenant Jeronimo Gano ang Deputy Chief of Police sa Gamulo PNP. May nga sa tanan. May nagkatugid man din real owner sang nasambit nga salakyan. Ang nagbakal is tropa natin din police sa Gamulo Police Station. So ano nangin nangin participation sa Gamulo PNP, sir? So para diri lang nagkadto ang taga Haro Police Station kaupod yang real owner kag din nila kay upod nila ang tracker na track nila ang ilang units ng salakyan is ari diri sa Monzo. So tigi background sa aton sini nga tag palamati sir no bali ang ining complainant may negosyo sa rent a car. So nag-approach sa iya ining doon makabig tanin ni kunong suspect, no? Sir. Tapos ang ining suspect nga do gibaligya ya nga do paano nga do kadasig lang sir sang transaction, sir. Accordingly sa owner, sa real owner, ang transaction nila sang Saturday morning may nagrenta sa iya. Amo ni siya ang isa ka babae kag lalaki nga mga suspect. Okay. Pagtapos ng renta, that is Saturday, pagkagabi, pagkahapon, na-post na sa Facebook, nakita man ni sa ngaton sa pulis, kag yung transaction. So siguro, on the process, according sila, nag-deal ang transaction sa Sunday morning alas 7, nag-baydanay sila. Okay, at masubo-subo pa do tropa tapos sir ang involved sining isa de? Oo, ang kato na din ang pulis. Okay, paano kuno nga do na bakal ito may ginpakita nga mga dokumento man ang suspect, sir? Ang suspect nagpakita sang kumpleto man sa dokumento nga ORCR, kaso lang ang ORCR is fake. Fake. Paano mo sir mamalaan nga do ikaw mismo nakana? Siyempre, kaya ang security paper sang aton sa LTO, mayara niya security paper. Okay. May mga watermarks na siya. Kag ma-identify mo siya, ang ma-determine mo ang authenticity bala sa security paper niya. So, dito nga dumaduda ka na nga daan nga piki? Siyempre, kasi
makita mo man sa mga original kag authentic nga ORCR nga ang ginpag-present sa pagbaligya is hindi original nga ORCR. Kay sino kuno nakapangalan tong tagya kasalakyan, sir? Allegedly nakapangalan sa kay Paula Lopez Oy. Paula Lopez Oy. Pero hindi na. Ano to? Name siguro sa suspect. So dugin ano lang gali, dugin pang imuan lang, no? Oo, siguro IT ang suspect, mayo magkuhan sa computer kay na may na-print out yung mayo ang plastar ang ORCR na as if the original man. Sa deed of sale, sir, kay di ba kung mabaligya ka sa sakyan, ano ginapangitaan kagid sina? Anong man nabuta ang pangalan to na may idea ka? Sa deed of sale, the same man. Same man sa OR? Oo, sa OR. According man, the same man ang engine at chassis number sa deed of sale. Puro kung ikaw maglantaw, sir, sa mo to ka bago sang salakyan, dumabaligya sa 360,000 pesos, dumaganyat ka man? Actually, wala man ta background sina sa transaksyon na kag sa buy and sell. Pero siyempre medyo barato mo siya compare sa original price kay 2023 models. So do latest sagli nga version, no? So anong reaksyon ni sir sa tropa naton sini nung plano ko, no? Sa iya medyo sakit nga sitwasyon kay medyo masakit kiti in good faith ang iyaya nagapati sa kulingan niya real kag fintech man ang papilis pero muna natabo nga titig. So do kasubo nga magaplano nang siya siguro nga makail sa So biktima man sa gali, sir? Biktima din siya. Joms? Si Lieutenant Gano, deputy sa Molo 20 Bombochamp. Te, pakot ko gid nga 2023 model kay way pasang tawag si gani, way pasang plate number. Siguro kung ako yung maglantaw sa senaryo, maayo mag-sales stock niya ang manong tunto nga pati iya ang pulis na tuntuhan niya pa. Si pulis naman, siyempre nakita iya nga 2023 model, kung ano man dira ang kapital nga istorya siya basi kay hambalan siya sa manong tunto. Bala mo, sir, babayi ang tag-iya siniti, ma-migrate na sa Amsterdam, sa Iraq, kung sa diin man daya nga lugar, kung sa diin man da sa makanto, diskarte bla. Way na sang may tipan ni sang iya sining sakyan, way na sang may maamo ni gali 2023 model ni siya. Bligya ilang ni Brato do mga muna blang mga padanas ka istorya ti kay gahinga mo man guro nga makabarato at the same time makabigya nga jackpot ni Sarge ti dito man hasta na yuan nga 365 Bumbo Jomar ti mo ni blang hambal nila nga if it is too good to be true, it is delikado. Jobs? Amo na ang mangin senaryo. Kung lang tawo naton isa lang gali kadlaw gali ang do isa lang kadlaw ang transaksyon kay after tukno sa pagrenta pagkaaga pagka Domingo nabaligya dayon ang unit Bombochamp mo. So it means nga basi kun sang pagpost to siguro sa suspect basi do dito na nga naganyat naman ang ining buyer ining pulis amo to nga na tigayon nga mabaligya dayon. So it means nasigay ang transaksyon Bombochamp amo to siguro nga halin sa 450,000 nga naog sa 365 ang final nga ginhisugtan nga ibaligya. Pero kadasig sang mga hitabo Sabado ginrentahan pagka Domingo may buyer na diyon to si Sarmiento. Sino ngalan nito? Ang si Certain Marilo Sarmiento. Certain Marilo Sarmiento, Sabado niya ginrentahan pagka Domingo may buyer na sa dayon. Grabe kadasig ba? Ti kun nami ang unit kag ang presyo do hindi man masakit ti damo gina siguro bakal Kaya mo lang ang problema kay binaligya na to ni Sarge sa giyadaan nga salakyan kay naghihinga mo nga makasikunhan pero ti daw kasubong naka-jackpot sa branyo. Anyway, Bombo Jomar, thank you gid lapaw nagi ko sa latet, Joms. Amo gani damo pakita sugpo ni Plastada sa iban nga public affairs program sang Bombo Radio Iloilo. Ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Jomar Villa sa imo sininga nga follow-up report.
Bantayan kay may sugpon man ni si Bombo Jomar sa iban sinin naton Manusem Public Affairs Program sa Bombo Radio Iloilo. Padayon lang kamo sa pag-upod sa pagpalayag sa Bombo Radio Iloilo 837 kHz sa inyo sinima radio dial. Pwede man kamo makaupod sa amon sini nga pagpangalagad pinagi sa Facebook Live, sa social media platform sa amon, sa Facebook Live, YouTube channel kag subong man Bombo Mobile App. Isibomot siya mablang cover kabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. Standby na sa hapon lamang program kaupod sa kay Tita Regine. Para sa the number one most trusted radio network kinakantram Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for June 30 to July 6, 2024. Ang Hulyo 5, among first Friday of the month. Ini ang ikadose nga promesa ni Jesus nga ginhambal. Pinagi kay Sister Margaret Mary Alacock para sa tanan nga mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I promise you in the excessive mercy of my heart nga ang akong all-powerful love ay gahatag sa tanan nga magabaton sang Holy Communion sa First Fridays. Sa siyam ka consecutive months, ang grasya sang final perseverance. They shall not die in my disgrace, nor without receiving the sacraments. Ang akong divine heart among ilamangin safe refuge in this last moment. In line with this, ginaag ng tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa Latolda sa Hulyo 5, magasugod alas 5:30 sa hapon. Ang Technocrats Band nag-excited nga liwat nga magpanumbalik on stage para maghatag sa inyo sang 2 hours and 30 minutes of great musical show sa concert at the Plaza. All yours umpisa alas 6 ng gabi sa Hulyo 6, Sabado. Sa tiyon sa musical show, napulo ka mga matahong nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo mga iban ang igaparapol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Hulyo 7 Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa mga adlaw, alas 11 sang aga. Sa tiyon sang misa, pangayoon naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kabakod nga malampuwasan ang mga challenges sang ginapaabot nga weather abnormality nga amo ang La Nina. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Hindi pagpakanabua ang piso-piso mo nga natipon. Bisan madugay magdamo, iniamo ang mahimo nga emergency fund sa tion nga tuman mo na kakinahanglanon ang kwarta. Abi mo, amo man ini ang makabulig sa imo nga hindi na pag-ibutang ang imo kaugalingon sa risgo, kaangay sang pagpangutang nga may dako nga interest o kun pagpamroblema bangod hindi on time ang bayad sa imo nga bills. Ang imo man nga savings ang makapaligon sa imo nga saving security sa tion nga abi halimbawa madulaan ikaw sang obra. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!
Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan agud nga mangin safe and healthy ang pagkaon sa imo nga pamilya. Dapat nga tabunan mo gid pirmi ang mga pagkaon nga yara sa lamesa o kung ara sa imo kusina agud malikawan nga kadtuan ini sa mga insekto nga mahimo magresulta sa microbiological contamination. Gilayon nga ihabuoy ang mga napanos na nga mga pagkaon o kung ang ginasuspetsahan mo nga malapit na lang mapanos nga pagkaon. Ang pag-reheat o kung pag-recook sa sining mga pagkaon ang hindi makabulig. Gina-advise man ang paggamit gid ng serving spoons agud nga malikawan ang cross-contamination sa mga tawo nga nag-share sa mga pagkaon. Pagi sa paggamit ng serving spoon, ang sino man nga miyembro sang pamilya nga nagkakuha sang porsyon sang pagkaon ang makalikaw nga makakontaminate sang pagkaon ilabi na kung mayara sang miyembro nga nagamasakit. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Si Anay Supreme Court Associate Justice Florence Dolendo Regalado sang Concepcion, Iloilo ang naghimo sang maragtas sa kasaysayan sang board exams sa Pilipinas. Siya ang nakakuha sang pinakamataas nga marka nga 96.7% sa Philippine Bar Examinations nga wala pa nalapawan tubtob subong. Nahimo niya inisad tong 1954 bar examinations. Natapos niya ang associate degree in arts sang 1949 sa Far Eastern University kag abuga siya sa San Beda College of Law bilang cum laude sang 1954. Nagtuon man siya sang Master of Law sa University of Michigan nga natapos niya sang 1963 bilang isa ka Dewitt Scholar. Magluwas nga nangintanyag nga propesor sa sulod sang 30 anyos, nakilala man sa regalado nga eksperto sa patag sang criminal law. Yari ang mga simple nga paagi agud makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Indi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Nagaproblema kagid bala kung paano makasupot sang kwarta bangod sa wala tuong nga galastuhan. Better management ang kinahanglan dira. Isa ka tip abang spending awareness. Magamit sang money management app o kung pwede man nga malista mo agud nga ma-track o kung masundan mo ang imo gasto sa nagkalain-lain nga kategorya. Diri mo mahibaluan kung pila ang imo gasto sa hindi manggid kinahanglanon kaangay sang pagkaon sagwa. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Happy weekend! Good afternoon, Gid, sa inyo tanan, mga kabombo. Welcome sa kahapon lamang program. It's interview day for our winner last week and announcement day para sa ating winner for this week. This is Tita Regine. Tipon-tipon naman kita dira and palihog na click send ang inyong mga istorya. Kung tapos naman lang i-email na sa bombo_iloilo@bomboradio.info
Or you can still write your stories and then ipadala nyo lang sa Kahapon Lamang program. DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Maple Street, Iloilo City. In just a little while, mag-interview kita sa aton nga winner, si Miss Independent. Do ka funny pa, no? Kaya actually, dunga na kami tani pasaka diri sa estasyon sang Bombo. And then, when she realized nga live gali siya nga interview, hindi gali siya luyag, nga ipakita ang iya nga face. So, by phone na lang ato nga pag-interview sa iya. No? Sige, we respect ang iyang decision. But anyway, we are still going to interview her, si Miss Independent. And by the way, sa mga letter senders naton dira for this week, syempre alert gid para nga first to know gid kamo kung sino ang aton nga winner, sino sa mga kabatch nyo. Kabatch for this week. Ang aton nga maging winner to also win 1,000 pesos nga cash. So umpisahan ta na ang tanan with this song from Ernie John Flores and Glenn Bawa. Sabi ko naman sa'yo. This is Tita Regine. Welcome sa KLP. Ito na ang araw natin, ang araw na di dapat palampasin. At sa ilang sandali, bawat agam-agam mo ay mapapawi. Ito na ang araw natin na ihahayag ang ating mga damdamin. At sa harap ng dambana, sana ay iwan mo na lahat ng duda. Sabi ko naman sa'yo, walang ibang kaya ko na magmamahal sa'yo ng totoo. Sabi ko naman sa'yo, siguro kung bakit ako ay sadyang pursigido. Makapito mo na kung tinanggihan, di kita sinukuan. Nagtataka ka siguro kung bakit ako ganito kaseryoso. Iniibig na kita kahit nung sabi ko naman sa'yo, ang ibang kaya ko na magmamahal sa'yo ng totoo. Sabi ko naman sa'yo, wala na lahat, mananatili ang pag-ibig ko ito. Hindi ka iiwan at hindi ka bibitawan. Sabi ko naman sa'yo, kapag sinabi ko, kapag may luwa'y papahirin, pagkukulang hindi bibilangin. Kapag sinabi ko ay gagawin ko, pagkat mahal kita at di ako magbabago. Sabi ko naman sa'yo, paniwalaan mo. Sabi ko naman sa'yo, hindi ka iwan.
John Clores and Glenn Bawa, sabi ko naman sa iyo, kung sa hiligay noon pa, naghambal gid ko sa imo. Di ka mapati. Good afternoon right now. It's 22 minutes after 2 o'clock. On the line na. Ready na siya. Ang aton nga winner sa Miss Independent. Good afternoon gid sa imo, Miss Independent. Mayang hapon man, Tita Regine. Mayong hapon gido ka Fanny sa aton nga duha ka ina, no? Dugan man kita nga pasaka di tapos anay nga ara nakita sa turn around ikaw. Di subong di sige hindi nalang paghihamba kung di ikaw subong. Pero okay ka da sa imong location? Okay. Basi mainitan ka da or maulanan, pasilong ka gid ha. Oo. Sige storyata sa imong gin-share diri sa aton. So sa ini nga hapon, we'll be talking about your second boyfriend nga si BJ. Paano ka muna nagkilalahay ni BJ? Through sa classmate ko sa first year college kami, bali nagsaylo ni sa school pagka second year namon. Dito na kami nagkilalahay kay ni sila kumbaga grupo-grupo sa silangan. Okay. Sa first meet up ninyo, anong natabo? Kag anong nagsulod to sa isip mo? Tumi-instinct ka na, ha? Wala kay sang ginpakilala siya sa akon. First impression ko sa iya, makawiwili siya abi nga tawo. Really? Tapos mag-smile siya, tita. Dumabihag ka man sa iya. Dumahulog, gid? Kung mag-smile siya sa imo, dumahulog gid ang imo buot. Okay. Sige. Sang time nga una ka mo nagkilalahay, are you both in a relationship pa? Like siya may girlfriend, ikaw may boyfriend? Amo to nga time? Yes, tita. Sige. Pero nag-close ka mo, no? Paano ka mo nag-close kag naghulugay sang buot ni BJ? Tungod man sa friendship man sang friend ko, kay magbarkada sila. Pero may kami kita ay, kumbaga, lagaw-lagaw kung diin. Kasunod man ko kung wala klase, kung wala si obra. So very close ini sila sang imo friend? Oo. So kamusang friend mo, very close man ka mo? So wherever she goes, ara ka man, doon mo na? Oo. Si. Ano na yung batasan ni BJ sa pagkakilala mo? Sa una, mabuot siya, hipuson. Tag hindi siya pala istorya, mahuyaon siya eh. Pero samtang gadugay nga gaupdanay kami, siguro na-adapt niyang akon, siguro nga kababaan. Oh, narabuon. Nagpalawakan siya. Oh. Nagpalawakan siya, mapisan siya. Tag, magbarkada siya, wala siya gawag sabay. Kaya kung kisadaan, may mga classmates siya nga nagapangalayag man sa akon. And you found him nice. Siya gawa na. You found him nice. Milikan, totoo ba lang ang bal mo nga first meet up, doon nagsulod yun sa isip mo. Is it true nga nasulod sa isip mo nga, ay someday maluyag ako sa ini nga tao? Something like that. Oo, tita. Oh, first pa lang ha, nga pag-meet up, ha? So basi hindi ayhan nga na-crush ka na dayon sa iya pagkakita mo sa iya. Asing gwapo siya. Siguro, tita. Siguro. Gwapo siya. Basi sino Churaya? Pakita ko lang karon, tita. Karon ba sa mga ano ba? Ilong, tita. Taas siya ilong. Sige sa mga sa mga Pinoy abi nga mga heartthrobs naton. Basi sino abi siya? Wala man. O sige, sa mga Koreans na lang. Doon si sino siya? Wala ang Japon? Dumigin hambal sa akon. Wala man ako kapati nga pareha sa tsura. Okay. So, ibang-iba talaga ang dating niya. So, you said, naluoy ka ni sa iya, no? Nga naluoy ka. Amo to nga time. Ano itong ginahimo sa girlfriend niya sa iya? How? Duga public display sila mag-away. May sabi ko, isa lang ka-best ko siya nakita man. Pero ang the rest na sugid na sa akong friend ko. Isa ka-best ko siya nga nakita nga dugi na away siya sang friend, sang iya nga girl. Pero may mga tao bala ho. So hindi to ya PDA, no?
Hindi ito ya PDA. Kundi pagpakita kung paano siya awayon sa iyang girlfriend. Oo. So dito nga naluoy ka sa iya. Ano gid siya sa girlfriend niya? How? Okay, kay ang girl nga daan la, ano siya, wala siya bala, no? Baka manghapig siya, todo siya, abi manghambal. Tiga ano lang si BJ? Wala lang kay sa iya man nabisita, dumibatasan man siya lang baliwala. Okay. Wispaki. Daw mo na. Bala ka da. Akin ka lang da. Yaw-yaw ka lang da. Wispaki. You said naging ka mo ni BJ, pero wala asang kaseryosohan. Paki-explain. Manog, ano ba? Di lang ko kanot kita kung saan siya, pero sang naga-communicate kami, kakita ay kami. Nagaw, ginahagad ako kung wala o gamaliban. Di paano na? Sang nangin ka mo? Why ka na boyfriend? Siya, wala naman siya girlfriend? Wala ko kabalo nga sila paghihapon or ga-break balik bala. Ako gid ako to yung bayaan ko siya bala kay out of love ako to sa una ko nga boyfriend. So ikaw single, free. Si BJ daw hindi ka sigurado. Anong gid man ang status ng ilang relationship to ha? Usang ex nito? Break man may pagka sang next na adlaw man, nabalaan ko lang to sa friend ko man nga sila pa mana. What was your reaction? Nabalaan mo nga nagsulod ka sa relationship with BJ tapos sila pa yagali isang iyang girlfriend. Masakit man tita siyempre lang man. Pero okay lang man sa ako, at least kung kayo ni Ara, best nga nag-open up siya sa akon, gahambal siya sang matuod ni Ara nga hindi. Kung hindi man ako ka-judge, kaya ang hambalan sang friend ko, amo na nga sila pa, tapos kisa may Ara man best nga wala ni sila. Gipangalagan ka ni BJ? Oo. I see. Pero siya, hindi gito tali nga pangaluya, gid bala nga amo ni ma-effort siya, hindi. Did he ask you to be his girl? Formally? Subong oo. Akang last 5 years kami nagseryosohan. Okay. So, 5 years ang inyong relationship? Sa sulod sang 5 years, nag-seryoso mo nun. Then, before siya naglakat na kasi, 6 years na kami to Then, sa aming subong, 7 years na tani. Okay. Ano natabo to sa namiesta ka to kanday BJ? Ang amo to nga month, nagpuli iya nga biological mother. May upod nga do husband niya dito. Nang ara kami sa isa ka kamalig nila. May upod-upod namon ang iya nga classmate, mga barkada niya. Then upod ko man ang ako nga friend. Kumbaga kami lang duwa girl sa amon nga grupo. Nang nagsulod ang mother niya, hindi pa kilala niya ko. Siway mo ko nag-expect ba lang. Kaya ang iya nga girl man, araw sa sulod ng balay nila. Ano ba pakilala niya sa imo sa mother niya? Migay ako. Wala so man lang sa ako na kay Pido na sanay na ko bala nga na ako sa mga mother side. Na ano ka? Do close okay ka sa lang, mga wala lang man. Okay lang man. Oo. Then reaction sa iya to nga girlfriend, kiti duwa gali ka mo tong girlfriends. Nangakig na siya, pero ang nasalaan niya ang friend ko nga isa. Way siya kabalo nga ikaw gali iya ang girlfriend ni BJ. Abi niya ang imo nga close friend, nga close man kay BJ. Oo, kay sila lang. Kay Barmi sila dan ka of danay. I see. Pero ikaw ang gipakilala nga girlfriend? Oo. Okay. Good na ka mo? As in, nag-break na gid man to sila ni BJ sa pagkabalo mo? After sa natabo nga ato? Wala pa ba natita mo? Ha? Kay Igo lang gid ko. Igo lang gid nga siya nga totally gid nga break up sila sa nagbusong ang girl. Okay. So all the while gali duwa ka mo iya girlfriends Kung wala man sila nag-break up,
Ay maan. Pero naglakat ni si BJ sa Cavite, no? For 6 months. So nagpauli siya, nabalaan mo. Ngaging katuan niya ang iyang previous girlfriend. Amo ni siya ang girl? Amo ni siya ang girl na namin mga updanay ka mo to sa fiesta. Anong natabo? Suno sa iya, ginsugid niya mo lang sa akon nga pag-abot niya daw, nagkato sa ila balay sang girl. Si pagkato niya to daw, ang balsang family sang girl nga, ano pala nga, hindi na ano dito kay si girl nga na nagabusong na. Muna. So may bana na si girl, doon mo na? Wala man to kahit silang dayon. Pero nagusong mo siya sa iba nga boyfriend. Oo. So, meaning, sulod man siya sa isa ka relationship. Kag hindi iya si BJ ang fathers ng iya nga ginabusong. I see. Nga hindi ka ang unang gigatuan ni BJ, how? Wala man ko kita idea. Kaya siguro sa akon lang man, doon nahuya sa siguro, how? 6 months nga wala. 6 months no, wala ka mo nagkita ay nga duwa, and then pagpauli niya diri ang unang naging katuan niya mutong iya nga ex. Doon na? Oo. Ano ang paglantaw mo sini? Kay abis ang liga dabitita do wala man sila nga pahilabot ako sa iya. Kung ano lang ang ano sa amon, doon na kontento nako. So doon di kaya bothered. Napabayaan ko na lang. Hindi ka bothered. Kag wala ka lang pa-apekto. Basta okay ka mo sa inyong relationship. Okay. Is it true 2018 sa nabatyagan mo nga nahulog ka na gid kay BJ? Bali by this time ano na ni kalawig ang inyong relationship? Do sobra naman manog 2 years? Manog 2 years. Si Dodo may kasiguraduhan na ni nga do seryoso na ang relationship? Before ko sa daan, confront nang naminsar ko daan. Kagin kilala ko siya, kay nagtentagi ako big sinay sa ila, kag per man ako tugakan sa ila. Nakita ko sa mapisan siya, kay amo nang gusto ko sa lalaki mapisan. Then, una siya mabuot siya nga klase nga tao. Kag wala ko siya kagi nakita nga nangaki as in ate gid bala nga ano ha kay dako mo siya pero sila nga ate gid wala. So klaro hunta lang ha. So before ka naging totally hulog kay BJ, as in daw hindi pa klaro ang inyong relationship, tapos siya daw may mga lain-lain pa siya, no? Ang ginatagaan sang attention or wala ya pagani makat ang isa ka relationship. Pero according sa imo daw, okay lang to ya sa imo. As in, okay lang. Hindi ka affected. Even if you know, no, nga daw hindi amo. Alright? Ang imo nga ginsudlan. Sige. Because nga, nahulog ka na gid, ginprangka mo si BJ. Sila mo, gin-confront mo siya, no? Mangkot mo siya, tiyan na gid man ang status ng ato nga relationship. So, anong iya sabat? Oo siya nga, amo na, mabago siya. Then, kung magsarisohanay kami, amo na, biyaan niya tong ano niya. Tingin biyaan niya? Wala. Ginbayaan niya. Wala, insang ano mo to nga time, lain man tong iya. So may lain pa gid? Oo, usok sa unang daan ng text me, tita. So, text me lang to ya, daw okay lang para sa imo? Daw, hindi man big deal? Hindi Is that how you look at it? Pero may ara ako, tita, nga nabalaan nga ang dara man dampi sa ila, doon sa bangga, ayon lang man, may nagbusong nga babae. Pero amo sa to nga tuig man, una sambal siya nga hindi daw iya. Is it true nga hindi iya? Amo nang wala ko kabalo, tita. Ano tong girlfriend niya man? Hindi, lain man. Okay. Nga hindi gusto si BJ sa imo pamilya? Kay may, ang una ko, abi nga boyfriend kita, amo tong mas buto sila, kay okay dito daan ang una. Tapos to sa balay, galisin siya. Pero wala ko kinakasulod tita sa balay ha, sa sagwa lang. Galisin siya dito sa daan kung ano, maglagaw kami, amo na.
So that's why daw nahamutaan siya sa imo mga ginikanan. Si BJ, how? Wala siya kakadto sa balay niyo? Wala siya istorya sa parents mo? Until now, tita, wala din siya kagikadto sa balay. Tuod? Nga ako, no, how? Isang una, rason niya sa akon, wala pa sa obra, tapos wala pa sa kwarta. Yan ba po sa iya? Di siyempre, layo siya. Ang pamasahid lang kung siya mag-travel ikaw. Okay lang man talaga sa akon. Kasi ginahagad ko man siya Pero hindi siya, tiyambal niya kung may ara na siya bala, sa muna pagkatay si balay. Miss Independent, pamangkot ako sa imo, ha? Straightforward nga pamangkot. Gapati ka, nga planggaya ka? Oo. Okay. Pero, balaan ko may kulang. Okay. So, paano mo siya ginpakiglaban sa imong family? Kaya hindi sa iya ang imong family. Why Manila nakita? Balaan mo sa una, tita, nakilala na nila. Kung may pistahan kami dito sa umana mo, dinadala ko na siya. Okay man sila. Pero sang nagkabalo sila nga naging kami serious relationship, doon kabi ako tita nga pero may ako dito sa ila. Doon nagtunga ang akon nga akon nga oras ang dalag ko sa balay tapos makadto sa ila. Doon mo na ba tita? Nagatuon man ako sa nga wala na akong gapuli. Oh, dito ka nagatulog sa ila? Oo. So sort of saying nga ti daw nag-live together ka mo, daw mo na? Wala man, kay nag-sila lang gito ko sa ila. Kaya kung kita daan, ginakituran ko iya manghod, doon pa kaisaya. Okay. Pero can we say nga ti daw almost like mag-asawa na ka mo, kulang na lang kasal, daw mo na kind sa relationship? Do amo man. Okay. Nabatong gid man siya sa imong family? Ultimately? Oo, nabaton sa uli. Kay sang nag-aubra ko to last time sa isa ka mall. Doon na-confront kami ni mother. Sabi niya, amo niya mo ito. Hindi siya gusto sa amon. Ay wala siya. Respeto mo muna ba lang. Yan ba ko sa iya, siling ko before ko niya din baton, din panilalan ko iya nga batasan. Hindi man isa tao nga dalok nga mo pala sa mama. Kung wala niya pa na binakilala mo na. Okay. So, kumusta man ang naging dalagan sa inyong relationship? Naging formalize nyo na ini? Kaya tingin confront mo siya, di ba? Anong gina status ng relationship naton? So, kumusta naging dalagan? Sa subong? Sanggin formalize nyo na ang inyong relationship? Kaya Okay before do malabo, do MU lang. Oo, nagkita ay, kung magkita ay kami sa mga namon, okay lang man. Okay lang man kung magkatukato sa ila, magkina sa ila, tapos kung magkadto man siya sa amon sa Rabanabitita, nakato sa mga katiyaan ko, bakal lugar sa mga tiwan ko. Kung baton man siya, welcome man siya sa amon nga pamilya. Amo lang na, kay except lang gid sa mother ko, wala kasi wala man sila nagkita ay gid permi. So, sang formal na ang inyong relationship based sa imo nga pag-categorize ang inyong relationship, meaning wala naman ni siya sila nga naga-nubya-nubya pa sa iban? Awa ay. Are you sure? Wa ay kita kay bali ang iya na nga cellphone for me ko na tagang iya nga Facebook. Okay. Sige. So, after 3 years, naglagan man 3 years, gali inyong relationship, no? Nga nangin ka mo, nakasakay ning imo nga boyfriend, una inter-island pa lang, and then later nangin sima na gid, no? Full-fledged, nakagwa na siya, hindi na inter-island. Kumusta sang nagasakay na siya? Kumusta inyong relationship? Kumusta inyong communication? Sa una, tita, okay pa siya permi siya sa akon, contact. Balik kay isang uli, mga pilahan do last year lang ata, mga November. Nagamat-amat nga dudugay siya nga hindi ka pabatsag. At mga 3 months, 1 month. At 3 weeks to 1 month. Ano ka frequent inyo communications ang una? Everyday? Sa una, everyday. I see. Dangatan pala, kagahon. Okay. And then all of a sudden,
Nangin once every 3 months. Doon mo na? Why ka na bother? Na ano man eh, sabi na intindi na lang. Bala mo tita, budla mahal na nang hila ko nung load sa barko. Amo na iya nga rason. Sa una, to yung everyday, anytime, hindi pa to yung mahal. May free sila nga, may free sila every month. Te, sang once a month na lang, wala na free? Gapaload na sila. Okay. So, ginbaton mo, ang ina nga explanation niya, kung nga ang laka na lang siya, nga makakommunicate sa imo. Okay. Ano kalawig iya nga sakay, kaya nakapauli siya? 8 months? 8 months ang iya nga kontrata. Okay. Sang nakabalik na siya, naghambal ka, naguba ang tanan. Palihog, istoryahan mo na kami ha sa pagpanumbalik man naton, mga kabombo. Gina-interview naton diri sa Miss Independent, ang aton nga winner diri sa kahapon lamang program. Panumbalikan ta ang iya nga mga sabat and more sa aton nga istorya pagid sa iya. Pagkatapos lang gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalaw. Sa patatas, mas sami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pinakaunang nga department store sa Pilipinas, ginbuksan sa Iloilo sa 1877. Ini amo ang Huskin and Company nga nahamtang sa corner Calle Real nga karon JM Basa kag Calle Santo Niño nga karon Guangco Street. Ginsuguran ini sang British businessman nga si Henry Huskin nga hinablo sang Vice Consul nga si Nicholas Loney kag upod nanday JC Huskin, Herbert Peter Huskin, George Menders Saul, A. Ponce de Leon, E. Garcia kag Gregorio Manuel Loring Sr. Nagbaligya sang magkatuhay nga produkto kaangay sang groceries, hardware, stationery, mga hampanganan, alahas kag iban pa. Hindi lamang sa genes o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang tambo o kung bamboo shoots mangaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kung killing properties. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag na aton diri sa Miss Independent ang aton nga ginpamangkot kay na siya nga sa labton niya paano niya nahambal nga sa pagbalik niya naguba ang tanan. Miss Independent, are you still there? Yes, tita. Okay, lihog explain, lihog istoryahi kami paano naguba ang tanan. Kaya siyang pagbalik niya, nag-communicate kami sa harap ko siya sa Cavite. Aha. Nagtawag siya sa akon. Kay naano ko siya, abi mo kayang sa iya asbi na balaga, connect sa akon nga din. Tinabalaan ko nga. Kundiin na siya. Pagkin ko din no, balaan ko siya nga nakapuli. Nakapanaog ka na gali, wala ka sa sa akon. Namamo ko na sa iya. Ano ang balyan? Yung mga gusto niya ko i-surprise. Wow. I-surprise.
Okay. Di pagka kulay niya sa Iloilo, dire wala man gid siya na communicate sa akon. Wala gyapon. Nang nakibot lang ko, wala na gunta tiya communicate. Pagbalik niya di, nakibot lang ko nga ang ano sang iya nga Facebook ari na sa ila. Galalain ako tita kay wala gid siya ka-communicate. Bisa nang iya bala nga number hindi ko matawagan. So anong gasulod sa imo isip? Wala pa man. Ga-overthink naman ko, pero hindi gid sila nga grabe. Gid pala kay doon may kumpiyansa mo sa kagalingan ko nga amo na bala. So, surprise niya. So by that time, ikaw nagapati ka nga basi sako lang siya. Kag one day soon, mapakita na siya sa imo. So amo pa na iyang gasulod sa isip mo. For a while. Pero tinga nga nag-resign ka sa imo ubrahaw. Wala pa to, nala na dayon to tita. Kaya isang bulan, isang March, kaya sinakat mo lang ako nulo. Siguro sa sobrahan ko, napapanumdom ko kung ano-ano. So, tita. So which means affected ka na. Kaya wala siya kapakita. Pila ka bulan nga wala siya kapakita? Ari na di siya? Wala siya kapakita? One month siguro. Okay. Ay, isang March pa man lang to mo. Isang March. Sige. Okay. So, gasalakit na ulo mo sa panumdum, tapos nag-resign kaya sa imo ubra? Nagpasa lang ko. Donation letter. Kinbaton? Wala. Okay. So, paano mo nabalaan nga may bago na nga girl si BJ? Pagbalik na mo nalin sa outing. May na. Pagka May na siya kay February siya nag-abot. Tapos March, April, wala gid communication. Sang April, abi ato tita, nakibot lang ko nag-deactivate siya sa iyang Facebook account. Oh. So, hindi mo na siya makontak? Hindi na. Okay. Tutulan mo ila balay, di ba? So, wala ka gid nagkadto sa ila, nga musta? Ari man lang siya di? Sa balay nga ginakadtuan mo sa una? Wala pa. So, di siya sa Manila? Kaya ako titadaan. Kaya gahatag pa ko sa iya blood time. Siyempre, mas priority ang family. So, napatawhayan mo lang siya, anay? Do something like that? Sige. Saan nabalaan mo nga may bago na nga girl si BJ? Ano yung imo nang in reaction? Saan nakita? Siyempre wala ako communication siya. Ginkontak ko iya nga kita. Namangkot ako kay ako man mismo abi tita nakakita. Siguro ginuhungod nga ang ipakita sa akon kay talagsa lang ko daan nag-scroll sa Facebook sa timeline nakita ko inangalan pero siyempre ang instinct ko tita kung kisa may nagaano gidaan nga insakto kung kisa na-open ko babae ang sa picture mo. Pagka-open ko nakita ko sa ilang ang sa before sang sang profile pic may isa pa na cover photo. Sila sang girl na bago yan. Sito ko na siya. Naganong ikaw? Siguro mga pila ka bulan. Siguro nga doon naubos tanan. Doon na wala na ko kapugong. Naubos si tanan luha ko. So nakita mo na to sa profile pic. Duwa na sila sang lain nga girl. Dito na, no? Kag ginbukbo mo na ang tanan nga luha. Ngati, before, nagahulat-hulat ka pa, basi kung mag-communicate man siya, ginahulat-hulat mo lang nga magtawhay siya, pero ti amo tuya ang imo nga nakitaan. Ano ang imo ginhimo pagka next day? Na nagdesisyon ka nga kadtuan siya sa ilabalay, gali? Oo, kay gusto ko, prangkahon niya ko balat nita. Anong resulta sa imo pagkadtuton? Nakaistorya na gid man ka? Wala sabi tita gasabat. Amo nang wala ko nakatubangay ka mo, nakaistoryanay ka mo, wala siya gasabat. Sa tanan-tanan nga mga pamangkot mo, wala siya gasabat? Wala. Oy, napipi, galumo man all siya, of a pero wala din sudden. siya nagtikab. Okay. So how did you take that? May balaan ko may something nga medyo na sa iya, watered sa iya. Amo na nga ko na lang danay bala. Yung baliwala ko na lang nga amo na siya. Sang paglakad ko na abi tita, tidto ko na himasmasan.
nga dapat patawhayan ko danay amo ni paminsaron ko danay kung saan ko bala dapat makahi ka iya. Kay pagkadto ko to abitita do wala ko bala sila nga nakapangaman ako wala. Okay. Nagtulong lang gid ko to. Nagtulog ka mo? Nag-sleep ka mo together? Wala ay tagatulog ko to sila may upod kong mga mga mudya kag pakaisaya. So Sa isa nakaistoryanay ka mo but kung kita ang magpamati, ikaw lang yan ang gahambal. Siya yaw, ay sabat-sabat. Doon mo na. Wala siya gasabat pero galungo siya kung pamangkoton ko siya oo kung hindi. Aha. So about sa girl na pamangkot mo? No sabat niya? Oo. Oo man. So sila sang girl. Naglungo siya oo. So sila sang girl. Mm. Okay. So ano ang pagbasa mo sina sa naghuo siya nga sila gid man sang girl? Ano ba siya eh? Hindi na ako ma-explain tita. Balaan ko na nga amuna siya adilin pa sa una. Abi ko gani okay na nang bago siya. Kaya wala lang ko nag-expect nga ganun sa liwa. So amo to sa naghuo na siya nga sila na sang girl. Luyag mo pagyapon mag-hold on sa inyong relationship? Din pamangkot ko sa ganitita. Sabat niya? Kung hindi niya pagbuya ng girl. Okay. So how do you read that? Kung ako siya nga may lain nga girl, tapos naghambal siya sa imo, hindi niya pagbuyan ang girl. So where does that put you? Stop. Okay. So it's short of saying nga daw maskin piliin na to ang girl. Amo man ang imo pagbasa, amo man ang imo paglantaw, or sa gihapon lain ang gasulod sa imo isip? Ang sa amo to nga time, oo. Ano ang huo da? Na gaano gid sa sang girl. Serious mo siya sa girl. Okay. Pero wala pa ko sung time to nga tita kabalo kang reason niya gid bala. Kaya mo lang to naghambal dito sa kagalingo ko nga stop ko man sa tita eh. Kaya tita galing kay sang in a way naghambal na doon ka klaro naman no nga ti mas gina-prefer yan na to ang amo to nga girl. Okay, wala na siya gid gahambal directly sa imo nga hindi na ko simo. Pero naghambal na siya nga ti hindi mabuyan ang girl. Sila to sang girl. Oo. Okay. Oo, ikaw naman sa correct me if I'm wrong, gahambal ka nga mas gusto mo pag i-dig deeper, something like that. Kay daw, ang sa iya nga pagbag-o, may ginapatihan ka nga something else. Basi may gina-go through lang siya, basi may problema lang sa family ya, doon mo na? Oo, tita. Kay, wala mo tita, mabalaan ko sa iya nga panghula. Kaya makilala ko siya sa sila katuig. Wala nga ganay naman, makilala ko ang ginaano niya bala. Sa panghulag niya, ang dawis ang sura niya. So nagapati ka nga may problema lang gid siya amo tong time kag basi kung hindi man tuod nga ti mas gina-prefer yan na to ang girls sa imo do mo na? Oo. Okay, so that means you are still holding on. Correct ako? Oo, tita. And then you found out kung ano gid man ang iya nga gina-problema sa iya nga family. Ano kuno ang iya nga problema kag sino yung naghambal sa imo? Bali, nag-communicate ang manghud niya sa akon. Kung nasambal man na desisyon ako tani bala tita nga stop ko man. Kaso sang sige-sige ang communication naman sang sister niya. Dito ko nabaluan bala nga may ano man si manong niya. Eh hindi siya amo na di sa muna tita mo lain di sa muna kay balaan mo sang nag-stable na amo relasyon. Jali man siya nga daan nga tao. Siguro na-adapt niya sa akon man balahaw. Ito naluoy man ako sa daway ang manghud niya mag-istorya sa akon. Naluoy man ako sa sitwasyon niya. Kag nakita ko man pagkatuto nga may hindi man amo. Nag-try ako. Nag-try ko one time na nagtato sa ila kay baliyang yan nga tiya. Naghambal man ni sa manghud niya nga ipabalon ako nga makadto dito kasi pa lang magano ilang nablos. Nag-try man ako tita nagkadto ko to sa ila. Okay.
Do Pero you sa amo na to, find... tita, Yes? pagkadto ko dito, tita, okay ko, do kumbaga nakahimas-masa naman ko, tita, Aha. So, saan nabalaan mo iyang rason regarding sa problem nabalaan niya sa ko yung iyang rason. family? Do you find his reason valid para nga mag-amuto ang iya nga pag-treat sa imo kag sa relationship ninyo? may ara man daw, tita, kay may ara man nga, 50%, 50%, kay ang 50% nga na, tita, hindi man siya klaro, gid nga tungod man sa dira, kay siyempre, ang connect sang reason niya sa girl, hindi man magsibo siya, tita mo. Pero ang Correct. kasulod sa ulo ko nga, 50%, kumbaga, pumatakan siya. Example, dito ako man, tita, ha? Ma-pressure ako sa una sa amon. Gapangita ako sa, kumbaga, dangpan po kung kaso nga maghalin ako sa balay. So, amo na ginagawa, rason niya man sa 50% nga isa. I see. But, hindi bala, if love mo ang isa ka tawo and you are in a situation nga daw may confusion ka, may mga uncertainties ka, hindi ka comfortable, hindi bala you go to that someone nga very close sa heart mo, dito ka, kumbaga, nagapangayo sang pag-comfort. Pero, sa inyo nga bahin, why siya nagadto sa imo? Lain ang iyang gingadtuan. So, how do you take that? Wala naman ko na gano'n, tita. Kumbaga, dugin baton ko na lang na nga amo na ginpili niya. So, klaro na sa inyo subong kung ano ka mo nga duha? Ano ka mo Amo, subong? tita. Ano status ng relationship ninyo? Wala naman kami, tita. Pero amo lang na, may communication lang gid sa tunga namon. So, nag-break kid man ka mo ultimately? Oo. Are you sure? Oo, tita. Sino ang nag-challenge sa breakup? Siya or ikaw? Sino ang nag-let go? Amo na tong paghambal niya. Siya man naghambal, pero nag-okay na lang po. So, baton mo na nga, wala na ka mo. Doon mo na. Okay. Pero tita, may Ano nang pero nga Amo- ina? may gamay pa nga hope lang. I see. Okay, ano plano mo sa hope mo ina nga gamay? Nag-aasa ka pa nga magbalikay ka mo? Someday, tita, mga after 2 years siguro. Okay. Palangga mo pa siya. Seriously speaking. Siyempre, hindi man na, tita, hindi man na dali-dali makuha. Okay. Ano kalawig relationship ninyo? Mas 7 years. Okay. Kumusta man ang 7 years nga ina nga relasyon? Napuna ang okay. beautiful memories or permi lang gaaway or malabo? What? Ang damo. Yun nga, mga happy memories. Okay. Sige. So, kumusta ikaw subong? Mamasag yapon. What do you mean? Busy lang sa work. Aha. Busy lang man busy lang sa work. Na family lang kag-work. So, balikan mo ni BJ, may communication gyapon. What do you talk about? Mga, kumbaga, joke time na nga, example, abiga, hambal ako sa iya. Hindi man sa siling kita nga ginahinanakit ko sa iya. Kaya wala man ako ka-active sa iya, kasi hambal ko na, kung nagapahan ka sa papansin na subong ng hambal, sabi nga, sexy ka na subong. Yan ba ko, nagpa-sexy lang ko tungod si mo. Joke lang tita. You start flirting with one another, girl. Kumusta naman si BJ? Sila pa ang bago niya nga girlfriend? Siguro. Kay pag, before, antes ako tulihin, nga nagkato sa ilan, nag-okay naman siya tungod man sa doon nakapautwa sa akon. Doon nagbalik siya sa pagkajali. So, balikan you say nga ti, friends na lang gid ka mo subong? Or hoping, kagali no? Kaginahambal mo, hoping ka pala. So, ano subong imo plano, girl? Bala na tita. Ako pa yung bahala. Pero ano tanig luyag mo nga matabuhaw?
Okay man na sa tita subong kay nabaton ko man siya nga may girl siya. Amo lang na kung ano na lang ang maano sa ulihi. I hope wala ka nag-beg sa iya. I hope wala ka nag-beg sa iya. Okay lang na nga may iban ka nga girl basta kita lang gyapon or ginhimo mo na. Awa. Okay. Ginhimo ko na ligad tita, ginhimo ko na. Te, nagsugot siya? Naghambal man sa akon nga pero sa ulihin ni tita naghambal siya nga there's something nga inabalang sa panghawid bala tita. Hahalong ka, ha? Kay Bido ginasabay-sabayan niya ang imo nga mga hope dira. Basi kung, depende na lang sa imo, girl, ha? Kung may gusto ka ihambal kay BJ, ano ina? Gusto ko lang tanay bala ang kasiguraduhan. At nga sabat, kay siyempre ang sabat niya sa ako na hindi klaro tamo. Ano pamangkot mo sa iya, how? Kung inabalang sa uli kita, balaan ko ang girl, hindi na magdugay sa iya mo. Okay. So you believe na ikaw gyapon ang balikan niya, daw mo na? Are you willing to wait? Tita. Are you willing to wait? Oo, tita. Kayo may order nga burger, no? Oo, naghambal sa abi tita nga, amo na nga, maano siya ko no, malaon. Ha? Malaon? So which means hindi mo siya makasawa sa imo? Wala mo siya plano magpasawa sa imo? Okay ka lang na? Hindi man sa ako, wala lang sa plano mag-asawa tungod inabala kay siyempre may cousin siya, duwa kabilog. Doon sa subong wala pa ka pangasawa at pamana tungod sa amunap lang reason niya. Okay. Sa pamilya man. Nagambal ko sa iya, nga sila ya ang mahimo sa pamilya mo. Kung gusto ko, kagi ko siya na balan nga kung palaga mo ko, kaya mo ko ipakibato sa ila. Miss Independent, anong kinaluyag mo nga tani nga mabatian halin kay BJ, how? Kung may kasiguraduhan nga may chance nga magbalikan na siya ni tita. Okay. So, inaiya, honest to goodness nga imo pag-express nga amo pa na iya, which means wala ka pa let go kag nagahope ka pa. Are you comfortable with that kind of feeling? Gapati man ako tita nga bala nga samtang gadugay madula man ang feelings mo sa isa ka tao. Kumbaga dara na lang ako mabase. Kay sa subong daan gamatamat naman nakita ko man niya gamatamat naman layo ako nga sa iya. I see. Okay. Da lang man kung nagaano. Di kita diri, hindi kita kahambal. Dapat, Miss Independent, amo gani himuon. Dapat hindi ka mag-amuni, hindi ka mag-amuna. Ang akon always nga ginahambal, kundi kaya komportable, no? If okay sa imo, nga muna ang setup, then fine. But I just hope nga hindi mo man ipag-ialaw nga agrabyaduhon ikaw. Okay? Hindi mo pag-ialaw nga isa ka sitwasyon, pasakayan mo lang even if hurting ka na kag hindi ka na happy. Kung may luyag ka i-advise sa kaugalingon mo, ano ina? Ano lang man na kita, gusto ko lang man taniblang hindi lang ako taniblang mag-focus sa amo na nga butang. Kasi mas ako gusto mong kita, gabi akong emosyon. Kumbaga, naunahan ako permit sa emosyon ko. Gusto ko lang taniblang kontrolon, kagalingan ko nga amo sina. So have the courage, no? Have the courage. Dapat yes? Tagaan lang gid kuya sa kaisog sa buo. Okay. Pray for that. Right? Kag pray also nga manging klaro gid ang tanan sa imo, nga malantaw mo siya in a way, nga hindi ikaw gindisbentahaan gid masyado. Kag hindi ikaw pierde. Just because nga ti ikaw nagapalangga ka lang, sometimes wala gina reciprocate, no? Ang the same intensity of love nga ginahatag naton.
So, be wise. Dapat may wisdom nga magasulod dira. If you can love other people, nila, you have to love yourself first, gid ko no. Nagambal man nga, hindi tanan, hindi pag-ubos-ubuson. Especially, no, kung hindi na healthy ang isa ka relationship, if it's getting toxic. But anyway, kinahaboy ko na ibalik sa imo ang pag-decide. Okay? As I've said kaina, kung komportable ka pa ya, sa amo na ka-complicated nga sitwasyon, then go ahead. But if you feel kag daw natansyar mo, nga daw wala naman ipunto, then you can always get out of that relationship. Okay? Learn to let go. Salamat gid sa imong pag-share diri sa amon sa imong istorya, Miss Independent. Pwede mo na nga ma-claim ang imong prize if you have time, but if you cannot come here this afternoon, pwede mo sa Monday and bit-bita lang ang imong nga ID dira. Ang nga pa Xerox. May luyag ka pa nga ihambal, may luyag ka nga ibilin sa ato nga matagpalamati. Ano naman tita, kung may opportunity, i-grab mo lang ang opportunity. Pag may hindi ka nga makuha, dapat maging kontento ka lang kung ano lang ang ara sa iyo. Okay. Salamat gid sa imo, Miss Independent. Hindi na ako magdugang sa akong nga ihambal sa imo. Salamat gid. God bless you and wala na. You can already claim your prize. Okay? Kamu dira mga kabombo, pwede gid nga mag-share man sa inyo mga istorya diri. Though we know nga very confused, very emotional si Miss Independent. So patawhayan ta ang iya nga pensar. Kaya kung ang isa ka tawo, matawhay na, kag nabinag-binag na ang tanan, she could always come up with the best decision ever, no? Sa sitwasyon nga iya nga nasudlan. For your own stories, paki-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or you can write it and then send it sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Nagahulat na ang inyo nga mga gina-enjoy gid nga mga dramas every afternoon diri sa Bombo Radio Iloilo. Si Tuyang Ermitania, magasunod man after Tuyang si Provincial Jail. And of course, ang Dear Diary after sang Provincial Jail. Balikay kita tomorrow. Congratulations sa ating winner for this week. And salamat gali, no? Sa tanan-tanan ginaton ng mga letter senders. Keep on sending your stories para nga everyday may ara kita lain-lain ng mga kalingawan. Congratulations, ikaw ato nga winner for this week. See you on Saturday. Rico sa 2nd District. Maraming salamat sa inyo mga kabombo sa gihapon ni ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. See you on Monday. Good afternoon and God bless.